ele se mea taumateina lava I le nei vaenga o le aso I o tātou langona ma manatu. Le whaatasi mai pēa o lo tātou atua. E na te foe malia ina o tātou langona ma manatu. E te nane foe o lo tātou whengai ai ma whaiva e pe o na mala awina ai tātou te whaonga hina ai. Mea lofa foa I fua le atua mo I tātou o le malosi, o tātou mawhauwhau. Ia, whaatasi ai ma le whaatua pēa I le atua. E nā te whaatontonu o tātou wala. Tātou wheloa I la I le anganga fia I le nei aso. Tau tuaina o loutou paia I le au nanga si uwhanga le tai a whau. Ia, ma lolso I fua Manuia. O vaenga ese o le lalolangi nei o lo a whiwhio mpapa au I o tātou tangata. Ua
a vea la fo ile nei ala leo ma so ta inga tele va ve nei ona po ia wa fai mala tātou te manatu ai pe le alofa tau muli muli o lo tātou tua malona pa ia silsili ese e ala i nei vaenga o le soifuanga ia o le tūlanga lava lea e o ia ona awani ma mai o tātou langona ma manatu o tātou palewhenga iei ma le atua i le aso ma le aso o le soifua a le so ma le waunanga le siufonga o le tai fau le amatanga foi o le vai aso i le nei tūlangi o lo mātou ngā lulu e atua i ia whatasi ai ma so se vaenga o lo e puno puno wai e ala i whaiva o tō fia ai oe le atua ia tātou vivi i pēa e le au noa i luna lofa i teimi uma tātou te mawai nā i pānga noa ia ona tātou avelole o tātou loto i le atua ia o le ala seisi me whai i le nei teimi a me tātou te le vivi i ai le atua ia tātou whapena i ona whai whai se tātou loto tātou vivi pēa i le atua ma whaafitei alo nalofa ia ona o tātou talatala noa ai lea ia i fuafuanga whao le nei aso ma le o nanga alo whalewalese o le si whanga o le tai au whau se vi inga o le atua e amata ai le tātou whainga loto tātou tāpo i atu i le atua soifua ngā rurua. Tātou vai alaba i nei ona pō. Ia ni whaelonga whesili te tele o tātou langona ma manatu. Po o lea le lumanai o e kalesia Samoa i nei atunu. A wā ua vai alaba i tele vave o swinga i nei aso. Ua a whaina ai o tātou tupulanga. Soifua maola i nei atunu.
Ia e tēnā ne fōi le avea o ese mai o tātou tangata mai o tātou whasino manga i Samoa. Ma ala ua vaai ai nisi swinga fōu i o lātou soifua. Ia, o tūlanga ana e aona o tātou mana tunatu ai mea alofa le atua whasoa. A le vai ngā lau tele lai tua o nā mea alofa. Po mawhai o nā tangia ai ni pine wha mau o le alofa o le atua i o tātou soifua ma leo. Pe mawhai e ia mea alofa na o tātou a o ina mai o tātou mātua ma au au nā le atua i taimi o mawai a o hiti tātou. E mawhai e o na o tātou wha lau tele ina la lātou wa o mai. E vea lea mapine wha mau o la lātou ngā luenga. O le isi le nai tū. E le ngata o le mawhau do loto i tātou po le ase pine wha mau le lofo le atua i o tātou wola. A o tātou wola ai pia. A o le a fo i se fōlinga wa aia e pine wha mau ai le a o maia i lātou na ala fua ina lo tātou wola ma le soifua. I le nei taimi, a o ola pea i tātou. Te lea o aonga mai le tuspa ia, e ao ao na o tātou mawhau whaulo loto ia i ia lui tau. Mai ia o tātou manatuani. O le alava sina i ota o mea lofa o tu ina mai. O le alava sina mea na o tātou no noho ina mai a o onga na o ina i tātou. I o tātou whaia lea ma le whamau ni whalau tele lea lofa o le tua. Ma tangia ai ni pine whamau i o tātou wola. Tātou manatu i a o onga ke riso lo tātou ori whaola. Ia. E alena. A whaia o e manatua sina o onga lava Jesu Keriso i lo soifua na e taua ne ai lau whaitau pe na e whaafafonga i ai o a o mai ai le whaifea. Pa o se tasi lava fo i o lo ai. O sau o. E pi Manuia e avele na pine wha mau o lau ngā luenga i le nei aso. E ono o tātou fia le ma mawhana whana. A se le wo toi manatua. Mea nā o ina ia. A whai e toi manatu natu, ma toi tō manatu sau tau roto le lota maiti. Na e a fia ai a o e isam. Ia po alo fo ima whanau le nei vai tau po o lātou toi manatua ina ni a lātou tau roto le lota maiti le tolu tau sanga taluai. Ia o la fo sina mea na o tātou a o ina mai le launga le whaiwhi au la susau a mawai. E ale nā pine wha mau mo i tātou. Tātou wha lau tele ina le au au mai. Fua i ai o tātou ola ma la tātou sabalinga. Whai lea maala e toi tapo e ina ai lo tātou ola wha atuatua. O siri lea ma te le i lumo o silwhanga le tu. Awa tau te tolo ai oa le lalulangi. Awa olo i ai le monga monga ma le eli. I ai fo i e ngā oi eli ma. Eli atu ma ngā oi. O sina awa o. Awa i tātou lama sina i ota wa na wha Manuia ngai le nei aso. Awani o tātou whapeane, wale labalea mo i tātou. Ai o tātou whaafitai le atua i lana whasoa. I o tātou vivi i a te ia i lana whoai. Ai o tātou loa na whaile whaafitai. Mai awani ngalo i a i tātou. Ona o tātou whaalau tele ina i tātou ni nai i ota o ana mea alofa. O tātou maua i le nei aso.
Ia tono le a le pine au na sila mai le tua. I lo tātou whaamaoni nai meiti. E whaalau tele ina e ia. Pe ia o nā o mai ana whiongpa ia. Tātou whaamaoni ai nai mea i titi e maua i lo tātou soifua mreola. Lea, bea fo i tātou whaamanuia mai le tua. E tātou te maua ai. Tofia e pule ai ini mea se tele na te fo ai mai. Tātou i whama tālo i le tua. Leli e lo mātua tua pa iai. Tele na wālu alofa. Ele i titi lo whamaoni ai mātou. Mātou te maofa i lea alofa le li e. A wā le mea moni lava. E ao na o mātou ofo i nātu o mātou ola. Ina ia whatinga ina, tu i momoina, ma whaapolonga ina, pe i wai lava ina o mātou oti mō la ua fio. A le mea moni lava ua le ai lea. O mātou manino ai. I le alofa o la ua fio. A wā o nā oi lava le atua. Ua e maliu mo i mātou. Sa te tau ia i mātou na whioti ma maliliu mo la ua fio. A wale whapina ina. Ua e a fio mai. E ala ia i lo alo Yesu Keriso. Wa e maliu ai le ali ia mo i mātou. Se alofa lava ina atele. Whaftai. Whaftai tele le tu. E le whaingofia ia i mātou na ola ina le alofa. Talo le ali ia i laufia. Se ia e au hao mai ia i mātou. Ia moni lo mātou arolfa i lau fio. Mea ua e foa i lo mātou ola. Pe tele, mātou vivi i a joai. Ma ia whaonga aina tonu i o mātou ola. Ina ia vea lea. Ma pine whaamau mātou te oli ai e whaalau tele ina. Ma whaatupu ati le ina ia mea alofa. Ina ia tangia e lo alofa ele ngata ia i mātou mau mātou tuaui. Ao le lalolangi o tangata e ao na o mātou alo alofa ia. Whamore mole le li. Se ia e ao au ina ai i mātou. Whamawhanwhanaina e lau fio o mātou loto. Ia venga mamafa o lo whea pangai pēr mai mātou. Le atua whamore mole. Se ia e au atili mai ai i mātou. O a whaanoanoanga o ia i mātou e pale e tusai o le nei aso. E mara mātou mafuta foi. I so se whaalapu tonga, so se au nanga. O ani meo fefe vavale ai i mātou i le whenga iai mo le soifua mreola i le nei vaenga o le tausanga. Mātou tu inatu i lau fio. Ina ia e whaaloto tele mai ma o atili mai ina ia o mātou whatu tua pēr i ata oi. Awane i o mātou langona ina lea langona. Ma o mātou whapeane o mātou whatu tua atu ma o mātou nofo pēr. E whatalitali manuia mai ata oi. A ia o mātou tau te tala ia upu. Ngalue ina ia o mātou roto. Ma o mātou sa ilia ni ala mātou te ngāre ue. E whaalau te leina ai lo whinaru. E tupu atili ai lo mātou whatutua i lau fia. Whatasi mai oe i whiau mga ruenga o le nei aso. Mai e lofa le tamai. Whamangalo i mātou i meu se ma leo ai i lau sila whangapai. E anga salalava o mātou ola.
whaamore le tamai, whaamangalo mai ia i mātou. Patasi mai oe le mātou maafutanga mau tangata e le nei aso. O le mawala au i lau fio iau mea whaingaluenga, manatu maupu. Mai ai mātou le toa malie, a lo file mō le tamai, se ia e fōa i mai. E Manuia ia mātou au unanga i le nei aso. E ono Yesu le ali i marwhaaola wala atuai la mātou tatalo. Amen. Manuia whaafungaanga le tātou te paau le langi. Ia o tātou langona ma manatu. E ala i le tātou vi inga ma whainga lotu e pe o na ua mai anei o na sitia. Ia e sofia i o na lona whinangalo. I se i o tātou sula lona alofa. Ia awaro na le tukulafo ina o tātou i lo tātou ola ma le soifua. Ai o le tau mawhai atu o le au nanga le suwhanga o le taia whomolo tō pa ia molo tō mamalu i le nei vaenga o le aso e mātou te whawheloa i atua i le nganga whaeloalo.
ta fatolo sa ma fainga ma paia ma mamalu o lo tatu o tunu matu ama tatu ia i le tu vai o le tala le lei fa fei lo ia tu le ngang fa lo ia tu o tam fa sau langi au ona totofi le tua i fata faitau langa ese ma tapo inga ese ua tali tonu i ai o tatu tangata ma do te fa fei lo ia tu ai le ngang fa lo Fionga le ake pikupo te nane fole tu ainga sa ia fionga te akono maulato fole tua o te mai felela ali monike nane fo so swani maulato fole tua ta lofa lava fa feilo ia te fo ile ngang fa alo le fionga le apostolo ia ma pa ia o fainga luenga le tua maulato fai fi au to ina maulato fole tua ia o le ekalesia AOG lo tatu o tunu e fa fe lo ia tu foi plesteno stake e fa pe fo io na fa talo fa tu le no fo epikopo mo la tu fo le tua so swani mo mua so swani nua ma le lauti lenga o to finga o le na fo i tu o le to vine ia talo fa lava ma lo so i fo mluia ele nga te leo sunga i sea mo la tu fo le tua le finga lo nga to fai fi au mo la tu fo le tua ma lo so i fo mluia fa talo fa tu si fonga le tai fo a pe fo on fa fe lo in fa talo fa tu ia ile nga fa alo e sunga i to ina mo la tu fo le tua fa pe fo i le finga lo nga to fi le tua o fai fi au mo la tu fo le tua sunga ya li so swani mo la tu fo le tua ma le te lenga o le kalesia e fa kasai lo tatu o tunu ia ma tu te fa fe lo ia tu ai ile nga fa lo o mai tawina pe ile nga fa lo o tatu pare fenga ia ile nga te lea o lo tu faiva te talo lo no ina ni manu ile mo lo tatu o tunu awale so i fu fa nganga ina ia fa tala le ia tili pe lo tatu atu no ile upu so i fu lo tatu tua ia ma to te fa fe lo ia tua ile nganga fa lo le fa ngofie fa vo le tala le ia a wa o foi natu lo to so i fu awale tua malona fina ngalo te nani o lona malo le so i fu nei ina ia lo tele tupu o lola matalo lau ia fa pa ia ina ia nganga o lo tatu o tunu ina ia sa fa ngai le malo lo tau sini na ia e o tali tonu ma fa tu atu ia te ia ta lofa la ba ia ai lau ia o maua i le lofa ma o le tua i lo to so i fu nga lue e fa te fa taulanga ese o lo to fa tu na pa di ai ia ona o le fe au ia ke riso ta lofa la ba pa ia o lo tatu o tunu ia ele fa tauanga vale sesi le papa au ia te uto tama mai ngo ainga foi ma au tu tama ia o pa ia la ia o lo tausi vateli ia le fa tu mua te nane foi o pa ia puleono i sala fai le ngatele ia o pa ia ile wala la taua ai ngale tai mo le va o fonuti ma lol so i fo Manuia fa ta lo fa tu ai le nga fa lo fa so polo sa ma tu fa fe lo ia wale le moto salaia ia fa ingata ia le no fo ma pu ma fa le nga fulu o le moto ia o pa ia la vai tau se tam ma tu e fa ingata o e sua mo le vai fonua fo mai tu langi sa o le masale mua ma le launi o masai lua le motu sa manua ia i ona whaingata mo la vea i o pa ia wale fio oile la au nā motas fio di whatui e te nane foi la ua to ma lor so i Manuia tātou whaafeiloa i atu i le ngang whaaloalo ma lor pale i fi au matiu te whai o le ni aso whainga ma lor tātou atunu sifo masai fa fe lo ia tu le nga fa lo le fio lo fiong le tomai tai pale mia ia atena fa o lo ka peneta fil filia le fio le fiong ftelai ia ma le sui fong ftelai tena ne fo
le pale mene o Samoa mātou te whaafeiloa ia tue le ngā whaalualo. Fisau whaamsinonga le fionga te whaamsino sili ma lo au waa ia fionga ia te maitai ma li whaamsino ia mātou te whaafeiloa ia tuai tālo whalawa. Mātou te le whaangaloina foi ia le motu i se sae le fionga le kovana ma le lutena kovana ia le whonga whitalai o le mota ia maota maulunga ma le maota maulalo e te nane foi o le pale mene o Amerika Samoa tālofa lava. Ma tua tausi o lo tātua tunu e o loo no pia i fea pea ma fai te talo i tonu maota malawa e tāpo ia whaiva o ainga te tasi ia malo i lo tau soi fua Manuia whaaftai le fai talo Manuia i whaiva ia o lo whea ngai ma lea tunu ma te nane foi o le nei foi au unanga ma tau te whaafeiloa ia tuele ngā whaaloalo. Sa mo o whaatasi mai ia o mātou wō mapaanga au mea mamai ia mai tu e fia o le lalolangi nei mātou te whaafeiloa ia tu le ngā whaaloalo. Ia o loutou whaatasi mai ma loutou mafuta mai o loutou whaatalofa ia sa unuanga whaamanuia mai le au unanga le siufonga le tai fau ia le i titi le i o mātou loto ai alo maia o tau o masani nei o le atau tuaina loutou pa ia i le nei aso o sui fuaina ma tui le epa ia o se ia whaamutaina fo i le whai tūla o le nei o unanga ona tātou tau mawalea. Nese ta amale ta alo whalapa. Whape fo i on whawheiloa ia tu ia lina lui. Le tamaita ia Julie Lupe scan and wiki refeed ma lor soi formulia o vesi tango ia enga ta alo whalapa. Whawhtai tele a lina e tu sai o sa unuanga whawheiloa i. Ia tātou ono no sai ono lo ia i tātou pea ia le whaamai lina o wale tātou ngā luenga whai o le whae tete ia matausia lava e le tangata ia lona soifua whawhiloa ia tu le ngā whaalalo ia emi pali i pou mau e whape fhoi le whaatalofa ia tai loto ami tua na i tālofa lava mā lor soifua munia po hine semi mā lor soifua whaaftai le whawhiloa i mai o le tamaita ia fua rosa muri au maseli o mafuta mai tālofa lava all the way from Brookfield, Melbourne. Yeah, good morning and good afternoon. Whaaftai le whaatasi mai yese tupua malo whaaftai tele lama yese e whapefo on whaatalofa ea si Lulu Bolton tālofa lava. Ua mafuta mai fo le tofine a Helen Halo ulu ngā ono ma whaatasi mai Tacoma, Washington, tālofa lava. Ia, malo whaaftai tele lava i le whaatasi mai, ma le mafuta mai Helen, alofa tele atu. Whapefo ona whaatalofa atu ia Floral Teo. Ia, o Peter Winterston. Malo soifua, Fionga. Ia, on our way to quarantine in Gold Coast, o Italofai. Ia, atonu a o sful fa aso foi por fitu aso ile umi ya e tal sia le natu langa ma fa moi moi na ia toi foi le Manuia ya neta se ui talo falava from San Diego, California o le tau ya auto ya neta ya ma no fa ftai fa felo i mai pa talo fa tu ile fionga sa mo to motu se vai na ia fruen ma futa mai au kilani New Zealand ma no so i fuoso after tele lava il fantasy mai lo fatele atu ia fa pe fo en fa fe lo ia calameli lole ta lo fa calameli ana kose ua mafuta mai foi ia fa after tele ana le mesilo na Manuia le soifua ia fa pe fo en fa fe lo ia tu ia ta mua fa mausili ta lo fa lama ta mua te veli isa akotoa ta lo fa pe fo ila mua tasi toa ia ma lo fa aftai ma futa mai ua fatasi mai foi fai to anga soloi ta lo fa lava sini Australia lo ma futa mai ai ia tene o le puni ala va fatasi mai fa to ia va i vasa fa fua ma lo so i fo Manuia vasa ia alo fa tele atu ia fa aftai tene lava ana tu sai fo io finangalo pe on fa lia fatalo fatu ia atalina seu manu tafa
Malo so fo Manuia. Where in California, olo e ia talina. Malo whaaftai i le whaatasi mai. Whaaftai tele a mai vasa e tu sai fo le whaafeilua i mai alo fa tele atu. Tu mema kuresa, ta alo whanama tu mema malo so i fua. Whaaftai tele a soli, ta po inga whai pea i le aso ma le aso a wali tātou a unanga. Malo so i fo Manuia, malo ngarue, whaafeilua i atu e le ngā whaaloalo. Ua mafuta mai teine mai sara lei siri, talo whalama fia, tau wao. Malo so i fua whaaftai le whaatasi mai, Kevin to wha, a pe fo i a Jolene, a fui maono. Ia, SJ, MJ na nai, malo, whaaftai, Queenie Nua, Manino, Paulo, talo whalama, all the way from Torrance, California. Ia, fe se vevela u koi Torrance, Queenie. Whapewhaon whatalo whatu ia Mac longo, whau kalolo langa, talo whalama. Whawheiloa i langa whalolo ia Matamua anai e Noka Fraser, talo whalama. Malo so i fua Manuia le au moana le iato maulolo aloa ina. Talo whalama all the way from Brisbane, Australia. No wika fiolai. Ko kele le Australia, nei. Ia, whawhte tele a ia neta, nai Manuia le whianga i o tauma le tau mātongo fia i le nai tūlangi. E whatalofa atu i le ngā whaalolo ia ai tasi le tuala. Whapewa e ona whaafeiloa i atu ia mō lesi sanga polu tele. E whianga te akono toi ina, all the way from Aloha Land. Tā alofa lava i lau whianga te akono toi ina, mā lolo soi fua Manuia. Wa vaise unga fo i aso ta tātou mafuta. Ia o le ngā whaaftai le tua. Mau lunga pēr lau ino le masine le soifua lau whionga te akono tō ina, whaaftai whaatasi mai. Ia le amatanga o le nei mai aso i tiu te whai o lau whianga iai. A pe whai ona whaafeiloa ia whaukalolo langa, mafuta mai Sydney, Australia, o le sunga ia Lex tu funga, waterfront west Brisbane, ia. Ma lo lava. Salo e le vame te talaina pora zili, nei tau sanga ia te utou Alex. A tono le si le maenga o le whai ama o mai le wha mai. O le matau fia le fia wai o kangaka. Wha wau peo na wha whairoa i lau mafuta i le nia fiafi, e whata alofa atua i muai male maalia Fatima, tai tia vo lebi. Malo, whaafte tele lama i le whaatasi mai, mua i male maalia Fatima. Pe voan whaafeloa i a tusi mefi tālofa lava. O le sunga ia lofa leao. Leaoa. Malo, whaafte tele lama i le whaatasi mai. O le sunga ia Joseph Murianga o lo mafuta mai whaafeloa i a tue langa whaalualo. Ia. Masalo le na ua fia lo finangalo fia ua toe manu malo le sunga ia lo au. Ia, whai maria le fia. Ua 18 ma ko he JBP but still defeated. So le, how come that 18? I think ngā ua sfulu ono utau. Pea, pe sfulu lima foi pea. E si koe whai leangi lau math ali ka mai ka. Ai whaftai. Tau le au pepe maa lor soi fua Manuia tau. Ta alofa lava, maa lor soi fua Manuia. Ia, pa ia ma le malu le atunu u maftamai le waunanga le siu whonga le tai au whau. E le nei ai o Long Beach, LA, California nei, le nei yaso. Ia usi mara wha whonga la momoli atu le pese lea. E whalau tele atu ai se maa wha wheiloa. Smart one.
whaafonga mai pēr. Ia I si ufafonga mātango fio au pai pesa su filoi. Whaafia ina ai lu tō whina ngalo a whengai matiu te whai o le nei aso. Whengai Australia, New Zealand, Samoa ma le aso lua I la lato wholaunga o le aso lona lua o le vai aso I Amerika nei aso ngā fua. Sifuru ma le tolu. O le masina o Augusto. Tau whaai unga o le nei tau sanga lua whenua sifuru ma le tasi. O le taimi o tūlai mai sifuru ma leo no minuti o te aini le tūlon I le tūalai ono. I le taimi wha Pasifika I le nei tūlangi o Amerika I California Saute le Ayo Long Beach o lo o mātou māli ue atu ai. Whawhilo ai tūle ngang whaalolo e a seu pepe a fualo. Mālolo sai Manuia le ngata I lea o nisi whai o pai o le atunu. Mafuta mai le nei taimi le amteina o le tautua le siufonga le tai au fau. Ua whatasi mai tu mai ta ia nawhanua mōri pola talo whalava. O loo mafuta mai Clearfield le aiu tā. Mālolo sai Manuia nua. Whaftai o le nai. Alo whangia pe le tua lo soifua. O pe ona masani ai ma sila fia foi nisi o paanga ma wo le ni o nanga o asonga fu te tasi le nei tulangi ia o le tatu malo I masani ai le fionga I le stama sa tuala fionga ia vui Seigafolava Masinamua fataltan wanga masani ai ia se o tatu fa fonga foi mo mantu fa longolongo ia po a foi nisi vaenga o tala ave mai Samoa e ulava ina wale utu wā le tele vavave o le taunu mai o le tala ngā whia lava o se sifo ma sasa e o le lalorangi nei pe whia lava afe le whaitau maila e vā ai ia o le mea moni aua ngā le paoa I loa e sasa e le mea o lo kupu se sifo opo ai peo na masane ai nei aso ua le o toi tele e le lalorangi ua sika mai lalorangi e fua le whaawinga ina o lea upu ua talanoa ai fo I le au ata mamai ia ona o le teknolosi ma na tala inga ma le vavave o ana ngai o inga I le nei vai tau. Ia o le tūlanga la na e ui lava fo I la ina tele vave mai le li poti mai Samoa. Ia o lo filongia o lo filo mai ia makala fo I masani tātou le sa whaingo o le waia moso oi. Ia o kalala e saule I ko inga fare wale siringa ia e sili ano ta mafo faulo loto I awani vavita ina le tali tonu o le manatu I whainga le waia mosoi ai peta ila o le tatu whalongolongo I kama o lokolokoi kongo o le taafilinga o manatu ia e sa ili nei po o le ase vaenga I mawhai e ona toi tala le labe la iai ai avea ma se feelinga maia to amalie ma matango fie le tilo ia ona iai leo le afuanga le na o le whainga pa anga ma le fionga ia vui Seigafolava ia songa fua whatasi tasi e pe ona iai I le nei fo ia songa fua tāna le tūlai fitu I Long Beach nei a le tolu le na I Samoa ia o le auto whafonga I fo le tātou malo māsani ia na fionga ia vui Seigafolava Masinamua whawhelo ai mwhatalo whātu ia seu whana vavau malolo soi Manuia e whapefo le a fio mai o le fionga le Suasua ia pei tau ili malolo soi Manuia I lau a fionga aftai o le nai maulungo le soifua le au ino le masina I lo soifua ia whatalo whātu ai langa whaaloalo o le whapea mai ana ua malulu ki le lako ia a olo o iai pea ia fōlinga mātango fio le la ia 19 degrees ia o le whaetetea Masalo fo ilo koe mamao ai umane malulu ia autou ia ai o mai ingi ia ai whaftai lau tina lau lelei so se fina vale talo whalava whapewa ona whawhelo ai atu ia whale es fua le whau
e fo tau no mai tātou tala mai lo tātou te no Samoa ia o se taimi fo o no tau whaafonga le iai e pisa i ua uma whaamsinonga e pe o na halo iai lo tātou te no i vaenga whaupwhai uma e lua tasile whaamsinonga na whengai Malaysi pāti whaupwhai a lo tātou te no pe o le nā o le tangi e le whionga ia afualo o le tamali ile na sa via mata ta yo le vaing fa fa le totua pe o na ia mo li ai le sui o le fast ia e tasi mai ala ina o le fa inga la o fa msinonga a toa sa fe ngai ma le mamalu le office fa msinonga ina o mai ai le fainga palota la soivo a perila e luos ful mo le balu ia fatasela ma le tasi le na le tautua ona lua sefulu ma le ivai lea sefulu ma le fā ia tangi a le HRPP anga i le fast sefulu ma le fā ia tangi foi a le fast anga i le HRPP ma le tasi a le tautua ona lua sefulu ma le ivai lea le o mai e le so ia a tonu o lo toe pea na i nisi wha masinonga ia ona umai le o le pisi o le nei tolu masina uma vai atu ia i le ofisa o whaamsinonga e lo tātua tunu o leo tūle mai tātua taimi walua sifuru mare ono minute te ai neili tūlae ono ia tātua pese lea wā fo i lau tō whaafonganga ia ono tō whaafonga i le fionga ia le ilua ame tani elu ia matala mai lo tātua tunu
Seigafolava alo mai o le whaopoponga wa tamua mai Samoa. I le pisa o le whale whaamsino i mulinuu i le awa uli o le songafua. I le umane o mta upu na tangi ai lolo matawa ma e seta whaasanga i le sui na manu malo o le palo te tele o lo laitu malo wa ana lo filua. Ai na langona lava si uleo le fionga lolo i lona whaapea mai. O lona mana o nga ia si la fia e tupulanga whaia e mamatai o le lanto i tu malo e le whaatawa le palota. Mai o ia foi e toe alu le palota lai titi. O se anganga le ala sa fina ngalo we ta pena lona mo temine le wata pena lo malo mo fanau e te toe alu le palota lai titi. Toe alu le palota lai titi. O te toe alu te whaawa le palota lai titi. O le whaamao ni ai o molianga o whainga whaasoli tu la fono i teimi o le palo te tele o le na whaasanga i ai le tangi le fionga ai ono a whaese tole a foa. Ina ua whaamao ni a umamolianga e lima i whainga whaalatua. Mai o le filifili ai o le na titee mo le whaipule wa ana lua ua whaalea o ngai nai nei. O le a whaao atu le nei whai unga le whaamsinonga i le whafonga whetalai. Pei tai whafo mai o le whaamsinonga na moli mawina i le file mu o matai ma le aulangolango le fiuanga ai o le tumaloa ana lo filua ai o se langona whaalia o le fionga ai ono a whaese. Sile makau, mau an mako muia e mai se foi le fionga ia no. Ia file mu mal ferfangi ele se no tuka. Pe sile nga makau. Ele ia ini tua inga whaasoli tu la fono i lumo le whaamsinonga whaasanga le fionga lolo matawa ma e seta na tula ia il tumaita ilo ia le fionga fui mono sarona poni fasio. Ai o lo ia mo le fionga ai ono a whaese le sunga mangele leone sua. Inisi o tala le ave ese ai o leisi le nei no foa manu malo mo le vainga wha upu whai le HRPP watangi ai le toe fo ia tuai o le tu malo fale alili lua e whaile na palo tala i titi mo seisia na sui i le pale mene o Samoa. Ina o whaale au ngai na le whaamsinonga le no foa o le fionga o fui maono Samuel Uteo lea sa manu malo mai le palo tatele. O le tangi le tasi fo i matai a le tu malo. Lea na tau vama fui maono le fionga vele talo ola fui maono i tua inga o whainga whaala atua. Peitai, ua mawai el whaamsinonga le soli tu la fono uma o ila ua i whainga wha soli tu la fono i teimi o le palota. Mai le ngata ina whaale au ngā inal no fo le tu malo ua iei nei, ai o le toe fo iai i le palota lai titi. Mai lea ngava ai ila ua o ta ua ilunga e tau vama i na palota. Ua tanga i fo il whaamsinonga i le lisi o tangata na afia i whainga wha soli tu la fono le teimi o le palota e tu inatu i le fonga whetalai o le mauta. Mai lava le whaamsinonga le otoe ai nei o le whaai unga le tu malo sa nganga lea na tangi ai papali i moala whaasanga i alo au ke neti sio. O le to olua lea na ilonga lava na masi i atu i ai le whaamsinonga i lo lai tu malo i le vai aso talua i sia kia fōlingo le siusi o manga na ngia i se vaenga o mōli mau. Mō ngā ruenga whaatino le whaai unga le whaamsinonga. Peitai. Peitai o se taimi o le aso lua e whonga i nai le whaai unga le nafo i mata upu. Ai mō le taimi nei o tu lima whai pule le HRPP o lo toe mai ai o lo tu maupea le luas fuluono o le malo le vaenga wha upu whai a le fast. Ele o loa se taimi o le palo tala i titi ai wā ngia pe o se taimi o le masina fo se tema e toe whei loa iai le pale mene mo le whaatala noa ina o lana tala le tupe wha soa i le tausanga wha al tupe ua savalia nei. Ai se tuli loa ina o le whei loa inga le fio anga o whale u manono ma le a inga o le lato nu ule sa tu wa ili to'o. I le fia fio la sto na italuai ina ia tāpe na ese. O le songa fua o le vai aso nei lea na toe maua i se to'o file mu le umane o le whei loa inga ma leo leo i whale olo. Na saunua i le tasi o suafo le fio anga o manono, le fio ngale i ata o le saa. O lo tu mau lava le fina ngalo le nu uli whaate ai o le a inga lea peitai. O le ale tala ina ese a lato mea tōtino. Sao noal matai o le ainga na whaate ale sungati lupe. O le a whai lava le fina ngalo le nu e na no fwai pea lon tua fine ma se vaenga o le ainga i manono. Ai o le tamama le si vaenga o le ainga le na mapuana i a pia le sto nai e na no fwai pea. Ai o lo te e na fo il tama tua inga ale suafa wha pea o lato na whaatea ona o le ai tui i le nu. O le fina o si lupe na whaatea lo lato ainga ona o le palo ta tele wa manu malo ai le sui e le fast le sa palota i ailo latu ahinga ana ia moli mau foi o le sui wa manu malo ona o le to'atele o tangata o le itu malo malo latu nu na palota i ai ua ta oto ai nei le mata upu se file mu mo le taimi nei i le fiu anga o fale umanono.
O awa tamua na mai Samoa i le nei tula Manuia taulumanga o toi o le nei fo iaso. Ia, antono le nā uolongo maua whaafonga mai Samoa ia le whafonga ina fo i o tātou tala o meo sa tutupu o meo lo tutupu. Ia, o tūlanga fo i o mea o le a tutupu i lo tātou tunu e pe ona li potia mai ma whafonga ina mai e le whianga ia le lua ame tani elu. Sui o le ni au nanga o lo i Samoa a wā lea tautua mo lo tau pa ia. O stemi foi la ia on amatu foi le on nai manatu e reflect ia I tala e pe ona mai I pala foi so to finangalo iai ai fa felo ia tu langa fa lolo ile fatismail to mai ia Virginia danabo danao ia o lo mafuta mai Los Angeles I California. Ia. Fafte tele ai lau fianga le mo lesi sanga polu e tu sai o lo finangala pe on faalia mai. Lalo toa tia tala falava ma lor soifua. Fa pe fo yon fa feilo e tu fa tsi mai o le failo tusi o le tau sala fia klopo. Tu mai ta ia tala peli ma lor soifua tala. Faaftai le lo le tu o le naua Manuia foi fai ba sa fenga ele ne yaso ele ngate le o le fa fei lo im fa talo fa tu ya lautina lau le lei o lo fa tsi mai ta lo fa losa ya ma lo lava faaftai le tap poi mai fa talo fa tu ya tia la pana ma lo so fo Manuia tia o le o tūlai mai tātou taimi ua toi luas fulu mar 5 minuti o na tāle o le tūlai fitu. Ai mafuta mai lole sunga ya Johnny tauti. Ma lole soi fua Manuia Johnny. Tātou whataratanuanga ma na fionga ya vui le tūlai fitu. Ia ai pese I o le nā ua pe o na tau tala I le taimi o mawai ua mai anei wha masinonga pe on whenga iei ma le ngā luenga whita le whionga le wha masinosile tau tainane fo il pa I o le wha masinonga Samoa I loi le ina fo I o mata upo e pe on ngā lue ina ma ngā lue ai ina ua mai al whainga pālota le atunu luas ful mareiva le wha ingo wha masinonga sa whenga iei sulfa ma le tasi ia o le ala ua maea. Matango fie I al fina ngalo o tlainga ia lola mo tauama e seta. E pe ona momoli mai e leilua le nei aso. O se fe au ta ua le nai le ngata o tupulanga fai ia e o le atunu. Ia o le lautelenga fo o le atunu. Le anga o le mea moni ae le I malama lo tātua tunu I le winga o le menga o le pāloka. Mara campaign. Na sawa I lava I le tātou whainga malo I le ua tuto tasi. E pe o tua maanga wha Samoa sa whaia ia winga ia. Sa le manatu mamafa fo iai. O le aiaini to atu ngai I le lumanai. O le vaitau le ono sfulmare lua. A fifisala ono sfulmare lua tuto tasi elu tātua tunu. Ia sa whengai ma le tu pāo matai. Sa ngata ia I nā le filifilinga o tātou sui whai pule anga I le maute o le māloi te whau. Ia marana whono usu. E peila o tū maanga wha Samoa sa whatino ele campaign I nā so. Ia wana o ni momoli fo I lea. E tā ua whapena. O momoli a le sui tau wā anga I lona nuu. Male I tu mano. Ia whatasi e la ma le lango a inga na mauai unga o whainga pālota I nā ona pō. O le tūlanga lana iai. Wālua lona whai. Ia pe ua iai mani nai wha le tonu I nā ona pō. A manatu iai whainga matai a fio anga. O I kamiki a onga o wha makai. Ina ia maua ni matai pālota
aia sui tau wa. I wano la fo, ia le nā ua, e pe ua a matao na o fiatu ia tāla inga fo i o whainga pālota I malo I fafo. Nā lana mafuaio na toi liu fo, to whai to ina I nao na po. Tūlai mai la ua pālota li tū vai o tina ma tamai tai whaatasi e mali tupulanga talavau I le tausanga luasful ma le tasi anga I lunga. Ia ole mwhai au tau fia le mele. O le ave o se mea fo I lea mo le tangata pālota ma le whaupunga la. Ia lo whangia kaukuanga ia le pāloka ala uso. O le upumoni a la pe a wha lau tele le nā vaenga. Ua e whaatawina le au pālota. A tu mai lai tu la fono ma lo fatum karasi ia te nane fo I o le ami o tonu o lo iai e sa kapu kapu e fare pui pui le sui tau va e fai le mena e vol nei atu no ma na palota e fai ai o le me mali e lau tele I lo ia New Zealand ma la to system fa pena fa Australia a inei le atu no nei a o fia alu e a vea o I le palota as a congresswoman man and congresswoman e tau I o le official whainga paloka pe fia le tupe a toa le la tapena I lau campaign ia a iai la mangi ngai company fo I e lango ina endorsing al mea I al campaign ma fo e le au se miliona le fo e ese ai I tūlanga o le whainga of step o le pālota ni atu no. E makwai ave alo I ale li poti. Po le ale mafuanga e donate mai e le company ma le company il campaign le tangata le a ule la fialu il ko fai pule. E na vatu le o whamatalanga ma o mea na alu iei a whapea e au sia e lau campaign le se lau afe. E le leianga makwai aere masi le leia men whaalu e se lau afe lea I le campaign atoa. O isi a mea pito silon taun tā I campaign sa nei atunu. Ma le tapenanga o le tangata o le alu le pālota. O mea I o pepa. Leanga o lea kua I ngā flyers, o lea kua I ngā flyer, o le pepa e tau le loka o le whaitatoa, e ese fo I ona upu, ese lo na size, o pepa e kau le whaikokoa e whapea. Ia na whaapua ni te isi leo se menga aro rakua. O isi na ano I o tupe alu I whainga pālota le nei atunu. E lenga te na o rallies e se pe ona pe fo ona whaatino e whaatutua I le tuosa mo o tasi. E alu e fola akula o na vatau. E te le alu lai no mai ni tupe. Tepe o le se senga la o rallies ai nei masa mo e pe ona whaatino. Leanga fo o iele tātua anga nuu na li ai de mele. E le mawhai ona toa I tau nuu maa lo I tono o le tātou nuu nganga o ako a whailoa I ako o le ai mangi me whakingo. E te tau ona I se tau mawhatanga a mata mai a I le vaenga tali maa lo o le tātou tunu o le ava o le whailoa inga. I se tau mawhatanga o le maa lu o le tai au. Ia nga ka I fo I leo whaaro longa masani. O tūna maanga e li o ai le tātou whaatem karasi le tātou tunu. Ia ona iai lo leo le upumuli fo o me a vatu, e au mai a vatu. E le mawhai o ngā mai whaaloalo le ngunga fo, ngā paiale ngā, e iai le upo le tātou tunu, e le folo mole ina lau tō whaaloalo. La kam whai aku na ngai ku ngā o singa, kasi lua e avangari mai le whaaloalo le ua o pea, o upuna. Ai whai mai le liunga le, ia o mea le campaign. O rallies lai nei. E leina nao ai whai la unga, o ma ka ape. Ngā singa refreshment lai kikia. E nao maa le ta ape. Le aini tupe wha maua. E te le tutongi tupe ina le tangata pālota. A wae maualo. Ia. O le losful lima tausanga le whalipui sala ne atu nuun. Sa moala, ola. O tā ua la le upo al tina ia lolo matawama. O se a oa onga ma se le songa kelelea, e le ngate tupu langa o le atu nuu.
o iai le nei taimi whaatasi matupulanga o atai au. O le au mākukua fo. Le anga o solo mua, o le ase mea maua mai le kako kofiari. Ia vai a le ase mea au ange mau maua ie, o upunga. Ua whaatali se i maua atu sina wha manuianga. Aua le whaatawina lau tō wha i le tupe e whaiwhai uma. Ia o tātou mawhauwhaua i le tala ia e sau. Ma mulu uma mea ka ua e maua ia. Me se ale tofi o lo matua. Ona o lea, o le mangava. E pi fōringa wha pēnā ia le tūlanga le ia le campaign o le tātou atunu. Le voi la ua tele nei mau wha amasinonga. Ona o le malama o tātou tangata i le whainga o le campaign wha temkarasi. Ioi. Ona wha pēr mai leo le HRPP e le ami o tonu i unga o wha amasinonga. Ia lenga solo mua ia la kou le whainga o le wha tawina o le palota. O le ame o le moria i se sikofi i a kuila epa. Ale na nginga mai ai lunga o Facebook i le live o le istangata na whai. Pese kanga kau le a inga lenga nuaku i a kuila epa makupe. Pe o lai pu pe o lai lafi ma pu e mai le aka o le kamaro. E ua ke le ma le whakai e whapea mai o ngā vai. Ai ave tupe le ainga. I sa o le moria ai. O le pripling o le mea nga. O le tula fono le na o le e oki ai umai e si whainga pāloka ia nga iloi inga le whamsingonga. Tūlanga na ua tā ua i le whinangalo o lona matau wama o whaali. O le sono ua maua. Talo si ai le lumana i ma le lofa o le atua i alu. Aka mamai o kako kangaka. Fili i le anga waa. Aua le fili ina e langa o le kama le uso silo makua o lai momo e mai o e pāloka i ai. Ai watu ngoto o mani manamba o le tangatana e pālota ai. Ia le wha manuianga e te tau na manuia ai le nuu. Le tūmalo. E te nane fo o le atunu. Le sina me o le pi e le o sangatonu ai a le whainga o manatu o tangata pālota o tātou atunu. Ona e pālota e whai ma se tau i ai. Pāloka i le so king o le so koko. Ia. Inga. Ia le memonia te tau au na pālota i le anga waa ma le wha maoni ma le loto o le tangata o le tau mawhai i le tofi. Le lau fo i atu i le nai tu malo i to te pena ai le whainga pālota lai titi po le lantou pai election. Ia i se taimi o le wa o le ua uma whamsinonga. Ia. O le ta pena lo fo i la le ofiso whainga pālota. Ia ma whaata oto se aso e tau whai alu mai whainga pālota. Ia, e pe fitu i tu malo ia la whainga lantou pai election sil. Nei vai tak. Ia wai ana wha pe pa ulo au e valu iai. Ia, po le valua. Ia, tātou tālia pe fia. O le tofi o whale alili lua, ia le nā whoi o la anto e tapena la lantou whainga pālota. I na ua amana ia le whaamsinonga tāro sanga i tu e lua. Ia o le ungala, ia ua kau whai malolo uma le lua le nā. O le sa manu malo mai le pālota tele ia pe li laiva. Ia ma le na avea i le whaamsinonga le mata upu. Tainga ia vele talaola, fui maono. Ia, le nā sa whina wina le mata upu le nā e whaasanga ia fui maono sa muelu teo. Ia, e pi fōringa mai o le li le nā sa tōwhia e whaima whonga whitalai o le tū o le MHRDP. Whawhilo ia tu le whatismai o senila, whaamalele. E whapene fo ia lau tina lau le leiso se fina vale tāna whanapa. Ia. Tūlanga o ngaonga nā o le nei tausanga ma
le whenga iai ma whainga pālota. Le foi lana maua mai le so. Ia se mata upu ma ale foi. A wai, o le isi a mea o te tau na tilo ma mao i eile ni vai tau tua inga campaign la lea. O le umane ai vai le fonga vai a inga mafio anga. O nei pe fōlinga mai ua ai ia fo ile pule mamalu ali mfai pule le whainga o le campaign ma le pālota. O na wha pēla o le wha mtalanga ali mfai pule. Le kakongu o le ua kako kasi kamarea. O ai lava se pālota ese ia o le a mūru whanga o le a pau iai le urulo la au. Ele ai ele se pāloka ele fa pena winga moni o le fa ken kalasi ele se pālota fa le anga nu le pālota o lo whenga iai. Io le lan tatu fa fonga mo matu fa longo. Ia il fa lavel nana tupu mai e fa le uma nono. Il pālota le ai ngole tai. Ia o te lea me te tawa na matua i suengi i lunga ko fa li mwhai pule o ele mena tupu. A wā masalo o se tūlanga whapena na ta oto i ai ne ta penanga o le pālota a le whioanga lea. A wangi i pāloka isis, e pāloka i sui o le. Ia, o le mea monia. Leanga o le nā ua tau fia i nā lea ia te tau o le tangata e pālota ai. Ua tau fio fia i le tūma leanga le nā wha leanga nuu i te tonu o le fio anga lea. Lea fio ifo le anga pa ia e le loko o le kangaka e musu ia te i e whai lea. Wa o le me tupu ifo le loto o le tangata. O le musunga nā leanga pa ia. Sau lola markula fongo kamai ka o filo inga kamai le nga pa ia. O le aso to faitau ye for monono. O le ale kai o le kalesia ngai lau vivilu ai ko inga ai me se sapi e o lo kongu. O le ale tai o le nai na. So le o ve me pelo. Nga sapi fu o la ngutu. Asale a fin ngai ai i le loko fale mautuang yang fai mai kaungu iai lea se kala mai se mangki po se pa manu vane le whafonga anga le tunu o le tala i le malo ke riso na avatu e misionale o le kalesia metisi ai whapenga whai o kofitwiringa so le te olkal pero ma te tau i lumo le silfang pa ia le tua. Tala inga o pisa. Nang mo e vo i lau ili nga. Aisia, ma fua i siango mo e. Ko king o le whare mangongo. Ta lofa, le to wha ma le wha utautanga. Pa i o le kakongu. Na mi o wha pia ina whai. Wa vea ea le sua malie malololo la nguto le tangata to tasi o ko fa pe ai. Sapi le tala le lei. Ala langa ile malai fono. Ala langa ile tai au se ka ke me mo ka mika i se kai au. O ka ko moku. Moku vai me o le moku e o pepe la poko. E vai ai pokoi. Ai a tau lola tai au fai tau dia o le tala le lei. Se ka ke ngenge e ka ke mimika. Alan me o le o tupu le tai au le tala lei. Anga kupu ange ai sisi malai po a pai po. Po i kamol sawari ma ko pikongu il puyai. Ia po sa rua foi. Atonu ai pi tau. Ole malai i faleu. Mautuang yangi, kau iai, ia siu separangi.
Ale fai mai fa ke au ngo le palo kai. Ile suinga manga nga i ka fiola. Luatu le upu yo to fofonga moni maleanga e fa kingo ai. Ai le na ole alu fua ole e mo le sabili maka ngia ai la ina le malaya u to upu. Ai ko ke usu skai la nguku so mali o kanga kai ko kasinga elia le afinga. Kamalo le pale le wole fia adu ese markofi. Ia. A fai o le tupe. E a kile yang fa makiwainga. Ne tō whāma le whautautanga ona o le manao. Fiong pa ia le tua lea na whaamana tot aua. Aua. Kou ke kolo ai oa le lalolangi. Ia manisi whaupunga muri mai ua kou whaikau umare kuspaia. Whawhelo ai atu whatis mai o lau mua tasi toa, ia, ole ai. Ia sa ole le, ia, ole mani lava le tutupu ai vivesi. Ia, tapunu anga vale, ma alo whaftai le whatis mai. Whaftai tele lava ole nai Manuia le soifua i lau fionga fo i le tamai tai whaasalalau, ia te nane fo o lau ftalainga i tuua, o lau tau whaalavitonga. Ia, ole a tātou fo le sia tātou pese lea o le toi 5 minute na tāle o le tūlai fitu e tāle fo le whatasi mai o le tātou mālo pe o na masanea ia son foto tasi. Sanawai o te alofa tele ia te oe o auanga nuu ua lau i loa ai oe o auami o whaafia fia ma le tau sa afia o mea tonuna e mana o mia Samoa e lo ua tunu upele e mita ai lo ua nga ia te oe o lo ua tunu na tofia mai lunga
tula mai tatou taimi tasi le minute o te ainili tula fitu. O loo tau mawhai pe whaafsautai atu ia le fionga ia vui. Ia mo tūlanga fo ia pe ona iai porkalame masani ai lea songfua ma lea songfua. Whaaftetele e lau fionga pe ia tusai malo finangalo. O le mele ta ua o leo mau atu na e tau mawhaia fo ia wha leo ia lea tūlanga. Wai moni le leia o le vaenga lea na li lifa iai ia le HRPP la latou fo i tūla i mai. E pēla ona e whaalia ila latou mindset leo. Ia e talo sea ia i le lumanai ina ia alua lulava malama na i o tātou tangata. Ia i le soli tūla fono fo i o le netua i ngā campaign ua masangi ai lo kako. Ia ai o le vaai atu iai unga o whaamsinonga e peo na ia le ua tūla i mai ua tasi la le sui o le HRPP ua whaamanuia ina ia ma ua mau pea lona no foa lona tūla i mai e vea ma sui filfilia o le nai tū malo sānganga mua le afionga ia lo au ke nete sio sola ma le malo ke nete sio ina ua malolo ai le sa molia i le tūla fono ia o le sunga ia pali ta mita moala e ale manatu e masalomia e lo ulangona le unga le whaamsinonga le anga e pe fōlinga mai lau wa ai ua tau mawhai le whaamsinonga e puipuia ni whaalavelave o no tūla i mai. Leanga e lesanga e maule afa ka le ngo ya lo au. O te le masani le tangata ala ka whaalongo ia i winga o le whaita mali o le atunu. E leo se tamali i fo i lea e atangia mai ai se tūlanga malu o le nofo a suafa maulunga i lea fio anga ma lea fio. E pe fōringa mai la wha penale unga i lau matamata atu iai. E pe fōringa ua alo te isiane le wha amasinonga mai le whai o le wha taunu ina o le amio tonu o le tua. Ai a whai fo i e tātou te wha peane o Setu o le lei. Ina ia tau fia i peane no file mu o tangata. Ia e leanga la e pe o tātou whaangaloina ai le whaamasino. O le sila i o tātou loto ma manatu. Whaamasinonga lilo o le anganga a le tua, soifua. E ka kia i peangi me kukupu la kouia. E le whapeo o te au ini whaalomla me tupu langa o te talo. E whataunu ina le anapongi ma le te talo a le nei tūlangi. Ono tau whai te talo ina ia aua ne i lo fia sa moa i ni popo ngā le fia whaalongo ma maua tu ia. A peo le winga o lau tala fwoi. Whatino pēr lea mio tonu i whinangalo i lea tua. Ai ta oto ala i le whilwhilinga al tangata e whaatua tua ma lava ma waalo na whinangalo i lea tua e usta i ai le musupurunga. Kalia le mera ngaua e whaia inga. Mana tua oi o le matai Samoa o lo iai upo le anganu o Samoa na ngai. E li o ina ma whaato maari e ina ai o langona. Ia ngau suska ia le poda lava la le hita i whea o le tangata ua pala ai ma whaia ina ma to i lalo. Ai ama natu ala i upo. A ua onga whaale anganu. Whaatasi e la ma onga whaakerisiano. Ia tonu ai to maari e ma file e mua lona ma faufau ma lona loto.
mai le tau pule fai ini tūlanga le Manuia. Ai pi fōringa mai la ua alo te isi le iunga le whamsinonga e whapea inga ia whakofi le mūreanga o lo au i riskaka whaingofie ko inga me whapea. Koe pia. Whai anau tau i unga tau ai. A ko kupu ai langi pēwhia. O na i ana le tūla whono e saula i le kangaka whai pēwhia ranga. Le ngata la o le tūla whono wha langi nei. E tūlo aina e tūla whono lo. Tula fono langi. Ia ai tari maluia i unga o e pe o na iai le ngāruenga whitae le whaingofia li imta mai tai whaamasino. Ia ai tono fo i ua lango maluina e le whinangalo le sunga pari ta vita moala ia le fo i tūlanga. I le skanga ka whaale kongu ia pari. E tangata e te lele loto. Te lele mafofau, whakerusiano lona soifua, e file mua i pea ona langona ma manatu i ni tūlanga e ali mai. Ai, o le mesiri o leo ua anga whape uma nei whaamisinonga e tolu ian tutoe ai manu malo uma le whaasti o woi ka whiolai le ala langa mai fo i arkua a le aulia. Ia mātile ia le upu vale i ngā luenga le whaamsinonga. Wale me monia, o a upu o lafo i lungo o whaitionga ia. O le contempt of court aranga. E te tau fo i lao na mtua i su e mai a ea po, ia. Ma lafo i parionga. Iwa minu te olo te aine le fitu. Ia, olo o tamu whaipe mara au tātou. Msara foi o pisi ni whanutanga le nei taimi le whionga ia vui. Ia ai, si mai whaafonga i nei musika ia e whaanofonga o fia i foi o tu whinangalo ni vaenga o le aso. Ua e musu totongi mai tupewa uupu ona mari e lea olo uloto fo ia uisi o te maui lalo maunga o te inu i timunga talua i olo na uta ia o e funga o ia we la upele fa pele pele o le a e so manatu o le a to e fo ia for brothers te fia iloa o te maui sale i moa a te fia iloa o loa lofa ato atoa e lo pe se filoa e ngatolo pe se atua loa te pa ileva matanga tamalingi ai o ulo i mata talo vai upu matala ua pae pa ama o Yahweh pele pele ole a so
mai I sale I moa O Yahweh la upele fa'a pele pele O le a e somanatu O le a to e poia For brothers dia e a o lo ingoa a faie te pia I loa su e mai I sale I moa a faie te pia I loa su e mai I sale I moa Se fumo le tonu minute o te ai nei le turai fitu. Whawhiwhianga le Four Brothers a mai la whianga sale moa e pe ona utou whawhonga mai I ai. To maalie le nei tūrangi suru mātango fie le la e ui fo I ono lo mātu iai pe ai le tau mawhanawhana ia po le sama fo I le nei atunu ia ai o lo o ātang ia pea le anga le leo le atuha I ana mea alofa whaasoa mai mātango fie ma mālu e longo I tino ai le savili ia I tau tali ai fo I le vevela o California I saute I le nei mai tau whauau pea le tau tua le si ufonga le tai fo mo lo tō pa ia I le whatasi mai le nei a fiafi o le ua sifuru mat 5 minute te ai nei le tū lai fitu tātou por kalame o le sa afi le Fai'oa e pe ona whenga iei pea ma lautou au auna ia o nisi amata upu masani o le anganuu e masani o na utana noa ai taimi o mabai o le ae matawina o lo o iai pea wha le tonu ia e le fiu fo I lautou au auna e tātu pea le longo ma se whau o le tūlanga e pe ona iai I le mātou wantu I le whenga iai o le whailoa inga matanga luenga ma lātou minista ua filifilia whatase I ma minista lango lango kasi whanoa noa iai o e pe ia o winga o lautou au auna e le mwhaiona au alo I le tātou le la au le angai e te tau au na upua le atunu e pe ona o tau aveina ai le nei por kalame e wina le ato toa lautou au auna I le I meo le anganu ia e tau ana tau muri ai upu whanga tonu le malama ma vili tonu le ifia mai le sao le ifia mai o lona winga o le memongi ai ave a wale alu o le whailoa inga mua na whaiasi whanua noa iai le mātau atu ei whailoa inga le ofiso mtanga ruenga wa onga malalato minsta wangalong nei e te au le suafau se li ina e tofia minsta wa onga le pe na o lona suafa tau le ele ale u te manatua ia manatua ne se se o tato o mafuta fisoso ani mai ia o le whatino ina o le amba o le whilo inga ai aua o le lau mua le na whatino ai le whilo inga o le lau mua o le Universite o Samoa o le foi ai e a foi e matawina por kalame o le anganu o lo whatino mai o lo a oina I tonu o le lau mua ia mai ua utu vai iai tupulanga o le tātua tunu e te nane foi o nisi o matai o whioanga le ngatala I le whenga iai tutonu o onga ma porkalame a o onga I le lau mua ia o alato porkalame I lungo o le penga tuwhailangi e na longo nā le whanoa noa I ai atu le
Whatino ino fo o le ava o le lato whelo inga ma le lato minista. E mana tua fo ino fuanga e tala i tutonu o le maota Samoa. Whawhetai o nana sa o le tūna a vele minista no fo mai. E uru fale mai lo malo o le kui makau o le fale no fo. Matongo whiana le tapenanga o le na. Leanga o le tu i matau o le maota. Ia sa se e mai e le minsta ma le minsta langolango. A o le atua lumala. Ia. E le ai e leanga e iei upo le tunu. O Samoa ua uma o na tofi. O na whapea mai leo o nai manga nai. E tofi le me te nofo ai. E tofi le teimi e te tautalai. Koe ke kia mea uma kofi. Ioi. Ai, o le mea na matawina e le paenga fo e o le sao whainga le atua luma. E le ai o le pe o le o ngā kongu o le talanga o le nofoanga o tula fale fo i o le matanga luenga nga oso mai e lau. O la umaka maka aku i le ngofoanga o le sofiava. E pe longa kolu aku i kongo mai le li ilenga piko mai e so e pito mai i le tala na fio atua i le minsta. O le sao lea. O le tonu lea o nofoanga o utou whaatino ai papa ingalangana i kakoangu. Samoa ua umana tofi. Tofi o na nofoanga. Ai mai se ale taimi o le whaatinonga o le whilo inga. Ma le ava o le whilo inga. Le isi matanga luenga na matawina le whaanua noa i ai le whilo inga ma la lato minsta. Ma la lato minsta langolango. O le minsta o ngā luenga. Te tele ale malo. A maka mai la se whaamatalanga whaanua noa. E le teimi na a matai sauninga a mata o le whilo inga. E iei le mau fo'i a le atunu. O le moa vini mua lava o le aso. O le tangata e Sofia ava. O le tangata na o le nuu po le fioanga e whatalia malo. Ia. Aluro le Sofia ava. E pau lava le maftafa ioi tu mau o le tangata le Sofia ava. Nga o le whaaku lima, nga le folanga o pa ia o le silfa inga le tai au. E le alu mamau ese. Nga le aonga o ava, le mafuanga e alai, onga kaukala. Na le aonga o ava. Pauare na o le matafa ioi o le Sofia ava. A le ale mena tupu, soli. Pese lava le Sofia ava, saua i makaya o. Ia whaftai lalo toa, tia, o le ua e whaamanatu mai le suafa o le minsta o aonga, ia o le fionga ia seu ula Ioane. Ia masalo po le minsta lango le whaamanatu mai e le tamaita ia fofonga. Anga seata, ia. Ia lela e maua umamai e nila apu ula, whaftai tele lama. Tūlanga lena, alu lava le Sofi ava, ua o i kai au. Oka e so whanua noa. Whamangako ako e lisko inga lei au ka whalanga mea le whai. Ma uwa pele amar koe sole o lele i au ava.
Ia fai mai leo o se uanga lo foi ali. Alu le koe, e pe o le whawhiwhi e peke. E le i malu le awa o le nafilo inga. E whaapea le talitonunga ma le mau o le atunu. O le awa o le whilo inga. O le o singa le nā o le taulanga Samoa i ona atua. E whai malu le mea. Ako inga ia la tau upu whaatoi ina. Wana ngā. A o le whaeia kua ila o le au maimo. Ia langa fo ila. E solo mua la le tūlanga lea. Ma le malu o le awa o le whilo inga. O ngā upu o la wari ia. E pe ua whaamaria e keu waile umi o la lako whakau. Ma le se o le awa ile. O le amatanga o le awa o le whilo inga. Ia walu la ia. Ai ko sa o le la unga le mea lenga whai o le sufi awa. Lenga ua o i tai au. O le mea na ngai ngaka i le la unga. A lua, whako a oro i le aonga o apa. E whape mai loi kula i akusa au maa. Kula i ange lau maa, sole. O le makang o fie o ke unga lau. Lona i e velo veka. Walonga pale fuiongo. Ia. E se fo ile anga nuu na whaatino le matanga luenga o ngā luenga le malo Samoa. Lua kuala u kamarea kongi le fofola le fala ile o ngā tutonu ile moa o la fala. Ile moa o le fale. O le upu ile whailo inga ma le vāno no fwai o fio anga ma lantu tū ma lantu wanga. E whaapea e lafo le awa tu la fale ai a ami le awa o le kala i kamari. Na le wingo le nāmea. E ami mua awa o le tala. E se ai nā tū maa ngā nu. O isi ai mua i al kala luma. O isi a fio anga i mua le tala luma. Ia na fito a ami muli ai leo awa le tala i tamali i matapa au ma ainga. O isi a fio anga e mua a ami awa o le tala. Awa o le oipua tapa au ma ainga o le fio anga. O na fito a lafo ai leo o le. Nale wingo le nāme o le lafo. E koso le fala ai kongi i lunga ia awa tu la fale. O le mea nā ali mai le nāso. Fofola le fala ale koso awa i le moa le fale. Ai a ami uma awa. A ami awa le tala luma. A ami awa o le tala. O le mea piko sili langa makanga. O le luaku, kasi, lua, kolu, o ngā popo mai le whapeo apa. Se ngaka voi la le kala luma nga whai. Awa whape nai ma le tala o tapa au ma ainga. Ese le whangongo o la pula i ngā mea. E matanga. A o ingoa i e se ei mai le sau whainga lea. Whai o le keke leo suafa o kamari o le makanga luenga. A kula fale sole. Ioi. O le no fuanga foi ma le talanga o le atua luma. Sole. E makaukia. E le ia se ngole avale na fai whawhelo ingo o le fionga ia olo ma lana suilang minskala ngolang. Ma le saufa inga le avale. Wa kala mai ai o. O le mena no foi le tangata na fola ava a le fionga le minsta. Ko ke au le kuri mangu le fale. Se no fanga. O le pumoni lava. Se. O le launga foi ma le na langa whaatau. O ko kongu lo ngā kongo o sa whainga lea. Ia, talo sia ia, o mea ia o le a whaatonu ma rie le whainga malo fau. Ngā umalea ngā o awa la ukamalea ngā solia le alufi. Ana kule ku sa mai ko pe se ponga ki ko moso oi fo le
vane le whaafonga anga tu. A kūla lai mai ia lei kua ele ngofera. Te lei lopora le umin tu oi whapena. Sarwai nga musu angi eisi se o whawhinga nga ngofera lori. E le matango fie. Le matango fie. O le momolinga fo yo ava. Mai po le whasanga inga. Sefo. E leo i neise ato toa e a fua i mea to mea mone o ranganu. I le vai ava i le whemoria inga o vai ava. Umaloa le ava mua. So ula le ava. Ingulo le kula whale o le malaka. Se vanga nā ua iai se whai whiau. Ia le anga e wa iai alta tonunga i nei nun pou. E mua tau mamafa wheoi o le tala le lei. Ia ona whapena lo le ona whaasolo lo le o ama oipo. Ma le vai ama atu la whale. E pei o mā tele i mea whafo. A whailau a se ia. Ale mea e whanono. O ki whanongonongo aku i suafa i e tau mai. O sole. E o le ana i aia, le sao whainga, o tūla toa o le tātou tonu. E sa ule, ko au manino muli ane. Tu loa o le a whana sao pea upu. Ma mori sao a manatu. O le kangaka lenga sufi awa o le lufi. Ko a mangingo mai le whakau. O le tula whale na langa le whatau malaunga o le laulumoanga. E whapenganga, whaiaka ko mea kumua. Wanua wo i kai au, wali li wangi o lea, wo i ava, ai whaka mga kuele i awa ava. Ko i kiki au ko mingi aku, e paki sau ko ava. A lela au o iale, iale la unga le i ava. A lae ka kiki mai ava i au ka whako inga ngawa ko lako usu. Kiki au ka mensa ko i whapenga. E au sa ko ava mpaki. E mangingo le il tala al whako inga kingo le kiki langa. Inga e le ihoa. E ma o se ua maanga i ale alu e ngalo. Ko e. E sau muri o lufi o ika fiola. E sunga lufi whapea na whai. E le awa ia e lau puata mai whai ngā. I le whiangai lo o kufiki ma lo ko pa ia wa o ko le fale ko mua e fa no pe a fa o le fa o tanga le o le ko si ai ainga fa no pe a tu ia manga tu la to o ta tu le ko si ele malo pe o fa ta longa i vai na fai o le mamalu tatou mafofau le tala ia tagaloa ma pava lana mena tupu ai lenā mea e mamalu e lē solia le ava e lē soga pāʻō i ai gi mea faalekogo e lē se faafeafiaga le teuila o fai isi kauvaga faleiko e koe ai a le ale mea na aliali mai lenā so a fai ua sa noa lau tō minista fai mamalu mea sala i lenga. O le ua fio atu le minista o le fata male na o le mtanga duenga. A vange fo i le liu le mia i le liu le o sia ai o le vano nofo o le ainga. O le sa o lea o lo ko ainga.
Ua matu le fautuanga whatama, whai mamalu mea. O le anga nuu foi le sa whatino le kamalenga solia le alofi. Kasi ara kai me whaailu ai le moringo ava. Na ava o le a whai ai ipu o le a ave i le whaaloalo o le ali tai au ma le usu whaaloalo. Ia. A oisi ava ia ka ke vai akui. E ami le ava i le usu. Koe alu koe ami le ava i le usu. Ian koe sa foi le momori ava o le a whainanti ai a tamali i fo i o le whainga maranga i koe usu fo. E le ai e le whapena na whai tō mareanga le atu. Ne lei ale so i fua tā pena na ia usua whalupolu. La tātou whalupolunga. Koe siaki ange ngofoanga o kako ava. Ioi. Toi mafau fawane iai masue. Pe a whai e iloa. Ai a whai e iloa masilafia a ua pe wale anu iai ua whata alonga i vai. Aua, o le fau kuanga le siu fonga kaya fau malana por kalame o le saafia le Fai'oa. Nei aua. Nanga e mamana tu manga al tangu. Tatu atunu o yele upule natu te sa unoa ma fetalai ai o le atunu o umana tofi. Yang whapea mai leo isi au lape o kofi le me ke ngofo ai, kofi le me ke kaukala ai, le kai me ke kaukala ai. Ua patino fo ia el tātou whawhale upolunga ma a tātou ma tā whaioi. A whai o kanga kua ua vingi moe Sofia le ava, na o le aonga o le ava lana me whai. A o fo ilai o le malanga ma tūlanga whape na o le a fola ai, whailo le whaaloalo, ngā o le folanga la vau ava. Ia ia se mea o le a o i fo i kai ao mpa ia ma. Mea ngā le launga. Nafta a whailo leo le launga. Umao na tu mata manga me uma. Na umoni mawatu. I leo se tala na fatu ili si ufonga le taia fau manan por kalame o le sa fer Fai'oa. A le me whano noai. O lai whailo i leo sa moa. E ka kaunga o mako sa ilia ngai me mongi me sao. Mātou te no ina mai nai whai wai le mātou whainganu nei. Whangongona pe a mai ako le whainga le uo i hei kako whasamoa. Ia. To wafoi se kako pese. Ia. Ona whaawa wile o le tātou taltano.
Ole utula mai tatu taimi to luas hul mal tasi minute na tale ole utula valu ia pe foringa mai ole ua maua fo ile so tainga mal tatu malo e pe on tau mafai atu iai ia ai al mai fa fonga sa mo ia ole a to le no il tatu malo e pe on masani ai fionga ia vui Seigafolava Masinamua ia fa talo fa tu nga fa loalu lau fionga le tama sa tuala lau fionga vui ma rol so fo Manuia ta wa tai fo faiva ma tuto le nei aso ya ma rol ta wa tai pa talo fa tu le ngang fa lo talo fa la bai lau fionga vui fatalo fatu lau to faso fo ina le nei vai ngol tanto fiso ta inga fa pe fo ile sunga tu le epa ya mare si fonga o ta fo fatalo fatu fo il pe ma ngol tanto tu yo le tupu mo nai ya malu masani o tanto tu menatu ya ele tu tau pawina isa ufa mtelanga ya base upu pawa lea fatalo fatu mai lo tatu tunu ya me se fo mo tele sala fai ya ile ni vai ngol tatu so tenga talo falava malo so fua o pisi le nei aso vui tu langa fo yo faiva fo yo lo e ngalu ina ma tau tu ai tatu tunu ya fa ftai o le wa ma wale lau o tato whailoa i le lofa o le tua. Ma wai tala vui o ua mai ai le sota o le manga o whamsinonga i peo na amtaina i le. Talo na mai a mai al whainga palota, se i whai sau nuanga o le se tūlanga o iei whamsinonga i peo na tā lia fo i se i unga o le ua maua atua whai uina le Manuia i ngā ruenga fo i le ofisa o whamsinonga. malo va te atu so foina ile tulanga e pe ona ia il fam sinonga tasi le so ia ile vala le o ai fo io le sabe min stawa onga le sunga fo ia lo au kinetisio ia ma le sunga fo ia pali i panoa le i mauala se fam talanga mai ate nei e tsai ole fa mo e pe ona tupu isala i pol ai na ole aso na fi pe ona o malanga tu mai sala fa nei mo fa mo le aso na fi ona o o ai fo yo fa sinonga le ba o lolo mata wama e mai se fo o ai ono ia ai fa pe fo ia le to fa fo ia beletalola ia male fiongo fo ia fui mono teo ia o fa sinonga la ia le aso na fi na umaloa ia ona o toe fo mai lea mo sala fa nei ai ole sola ele mawala so maninonga iai ia ile tulanga pe ona ai lava le tel tununga sa iai ole anga lava le tasi iai male so ia ole fa iunga la ile sona na fia pe ono to silfia ua manu malo ia lolo mtawama ile fa msinonga male sunga ya ile la fausia ia ai ono ole alo fo la to fa inga palo tala titi ia analo file numela lua na lolo mtawama la e mafai ona to e alu palota o ai ono mafai ona to e alu ai ono palota mo le sifuru malima tau sanga ia e fa pe fo ila ia le sunga ya teo ia fui mono teo ia ua fa pe fo ona le mafai la ona to e alu palota mo le sifuru malima tau sanga ia e fa pe fo ia le to fa fo ia beltalola ia ona olea ua afaina uma la ua fa maunia uma ia tua inga lesi tua inga lesi tulanga o le fatosina ia ma le la ua le mfaiona to o nisi tangata to o le fainga palotala ititi o la yon tangata mfaiona ona o le palotala ititi ia le to mfaino to o la ua ia ole no fo ai fo ile ia tatalo ile tua ina ia faiona o te so ifo male ola il sfu male lima tau sanga ulu matu ile ngang falo malo va ftai vui se o malia sa se fa nonga manu tato ia ile vai sua le o fe tonu ai fua ia le tula le fai ungo le tula fono o le nai pe ta auto mai lua taimi se fulu ile se fulu male lima tau sanga e fa feona fai le fuafotanga o le tūlanga lea. Si a maia i se wha maninonga marangang wha alualo lava vui.
le mfaiona o fa mtalaina le fina ngalo le fa msinonga la baia e silfia foi o le tulanga le ya lo mtawa mai le mfaiona ona ia se counter su ale sunga ya ai ono mo lo mtawa ma ona wa umal taimi ele mfaiona tu fa uina se counter su na paula io la ngona o le tau masalomia ia pe ona ua yai ia le tulanga foi le o le silisila fa msinonga ia talue le se counter su ia instead o le sfuma le 5 tausanga ia wala le se fulu tausanga ona ele ima faina counter ele foi tamali ia tulanga pe ona ele la fa msinonga se vanga na ila fa msinonga mua la le pe ona uta ua vele talola fa pe foi ia foi maono ia ole na yele counter su foi maono le la au mai fa maonia le situ o le taununga sfuma 5 tausanga ile nganga fa lo malo faftai o le ala se tautonga o whainu mera i le taimele nei ua fia ia ni sui fo ia le e pe ona ia taimele nei sfuma le 5 i le 2 sfuma le 1 su 5 lu su 1 ona la ile tulanga e pe ona ia awa le sa fia le na ia sfuma le balu fia le na ia le tulanga e pe ona ia sufitu ia sfuma le fitu le na ia ma le lua la le o toe la sfuma le 5 la ia sfuma 5 la lu sfuma le ono tulanga le na ia e peila ona ta ua ia onis o vaenga la ia le la toe oe e toe faia la to fainga palota ala iti o le tala noa lava il termine ia nga ia ila to e sao i meo petitions ia ele tango fia lava le tulanga pe ona ia lo na winga a fai ole tulanga le olo ia lo na winga ya to fitu la to pe afu ia to fitu la to le ia le ato o te fai la to palo tala iti ona fua i le tulanga o petitions se ivanga nai la le ifa mala mai na mai le tulanga pe ona ia le vai hoi le ole ifa tauto ina ole HRPP le lava o atato na o mate ngale o ia le o manino mai pe ole ale vanga nala o tato o fuanga i le fa vai ia tula fon fa vai le tunu ia le la o manino mai ai tulanga na ia wa ia e tawe lo la no to o mal HRPP fa la to fa inga palota ai ile mfaiona o tala noa i pu fina ngalo la vole ole fong vitalaia male fionga fo ile fainga malo ne polal me on faia ai pe atitilo tu la fon fa vai ya o vai ngana tawana upumonia o umale HRPP le fa tauto ina e faia la to fainga palota ya ile ngang fa lo so foi malo fa ftai vui tu sai ole o le tūlanga lea wai e pe e mata watu la ia e fua ia le unga e momoli ia pe a whai e whaamlia ina uma ia le whaafonga anga le whaamsino ia e tusai o tāpen penanga o le whaamsinonga mlea ia ona filia i role o la tope sfuru pe sulima ia tausanga e tau fiai lea ia ase sui fo i tau fiai mo whainga pālota i le lumana ia whaaftei o le umanino atu lea o lea sisi vaenga o le aso oinei o le ua uma whaamsinonga ia po le ala sisi la asanga o le a tapena iai le whaamoe ia po le a so oilo mwhainga pālota pe ye si vaenga ele mai lo atu nei vui malanga falo ia malo va tai ole upumonia ele mai a fa masinonga ona ia isi fa masinonga ia pe fo silfia el concept of court le olo alo tu ia ole vaenga la le pe ona ia nei le a fo ile ia le tangi la le na ina ia awane I faia el famsino sili lea le HRPP ia le na wat le la to fina nga ile awane I faia el famsino sili mali il famsino nga Samoa
ia le fa'amasinoga la le o contempt of court ia mantua fo'i le contempt of court o lo fa'asinotonuaga i le fa'amasinoga ia me se lava le fa'amasinoga mauluga o le tatou tunuu ma upu fai lea na fai anga i le fa'amasino sili mali'i matamaita'i o le fa'amasinoga le alalana o le au mai o a fo'i fa'amasino ia to'alima le ua fa'atautoina nei a papalagi mai New Zealand ia o latou la ia o le anafa nei ma le fa'afoina lea ua mau atu o le suga fo'i ia Fraser ia lea ma le isi fa'amasino lea o le a nafa nei ma le tulaga lena ia e peila ona ta'uai ia ona o lea sa iai le talitonuga e te taulona so'o ma fa'amasinoga ia ae ua talosaga la ia li fa'amasino nei ia o le fa'amasinoga maualuga ia ina ia alofagia e leanga se'i faitau mai e ala ua ia fo'i to'atunga e mai se o ua inga ia mafinauga fo'i pe ona watu le situ ma le situ ia ona fa'apelo la le ona fa'ataunuina la lea vaega tulaga pe ona ia lona lua o lea lava e le'i fono o le palemene o le tatou tunuu ia e peila ona iai a fonoa loa le palemene o le tatou tunuu ia ona tula'i mai loa la lea o ina la o le a'au mai ai se finagalo o le afioga i le fogafitalai o le mota ua o le fonotaga lea la e fai mai ia tuilaʻepa latou ia e le o latou e fa'atautō e le a fo'i e le a o le malo ia ae sesē lenā mau silifia le tuilaʻepa ua uma ua taualoa ia le whainga malo o iei nei i lalo o le whaiunga ma le whaatonuga le whaamasinonga o anga la ia e pe on le sa whainga mua ia e alai ona fo'i lea ona saulea o le malo na o le fontanga mua lava le tau ofianga mua le palemene David ne ele toi mo mia sa o le malo la wa yer ki el fonftelai me la ia e nafa ma le fonftelai ia o le tulaga la lea o vaenga o lo iai ia vaenga lona tolu ia o le fa'agasologa o galuega ia e fa'afogai le tulaga e pe ona iai ia le fai finau fo'i nisi fai mai e tauna o le ua uma na fa'ataoto e le a fo'i le faiga malo fo'i lea sa iai le tumau ia le fa'agaioiga o galuega i le o se tiuti lenā o se faiga malo le tumau faiga malo fa'amuli leai e tula'i atu le faiga malo fou ia ona o atuloa la lea ma latou fuafuaga lena ia ona atuloa le o latou fa'ata'atia le latou manulauti ma le tulaga e pe ona iai ia ua le lumana'i o le tunu pe la ona outou fa'afoga iai nisi o vaega o le fa'agasolo i le so ae mai se lava i le feilo'iga muamua lea le palemene i lana tauaofiaga i le palemene muamua la lea fa'afogai le tunu'u i le tulaga o le tala fa'atau o le tupe ia ma pasiaina loa le tala fa'atau o le tupe ia ua galuega fai a le atunu'u ia e pei ona fuafuaina e le faiga malo fou i le gaga fa'aloala Whaftaivui, au tatou iei pe i le vaenga leo whamasinoga. Le hasau ta hauwhi i le manatu fo i lea e whapea mai ia le lo manino le atu nuu i le whamalamalama i na nisi e ata mai tulafono. O le whai unga o le tangata e whai tulafono lea. Lea tau te vevesi e nei. Contempt of court. O le unga o le tangata e na te solia, na te whai, ma tau whaleanga e whatpuipui. Lea rawa watu ma whaamasino i e lima. O le hase tau whir tatu atu nuu iai. E ono o tūranga ia pe le hase tau whamonmori. Ia, ona ele o se mele e whaia i se fina ngalo le tunu. Po le ala vale mana o le tangata ina ia whaatulai le tūlanga whawharipui. E pule le whaamisinonga. E pule le whaamisinonga. A au mai a le whaamisinonga e alu i tawha i whiafo i tanu malala. O le iunga na le whaamisinonga. E mana tua fo i tu unga o mene i o tūla fono. Masori ngā tūla fono. Lai manino mua o le whawharipui. Lua o le afo i o le ave i o le afo i o le whaasalanga wha saltupe
Tolu o mea umai lua ele ngata o le halu o le falpui ai to tongi lava le tupe o le mea lalana e ave iai ia le faaiʻuga le faamasinoga lava ia a au mai la le faaiʻuga le faamasinoga o le alava le tautoga iai pe whether le upu foʻi le masani tatou whether you like it or not it's entirely up to the judiciary i ana faaiʻuga ia o le tala lana e faatino pela o le vaega hoʻi pe ona isi faamasinoga ua tona i atu'a le la o loo ave iai ia malalau e nisi le valea o le faamasinoga mali o le faali tamaitaʻi o le faamasinoga ia o tala lana le vai ma le usuga o lo lava ina apa mai le ao umi o le tulafono e faatino ana galuega leai ma seisi mafai ona te vaso na finagalo leanga e malosi al tulafono i le gaga faalona Whaftai ui, mānei e whaamaramana mai nei nisi o le o atu whaamasino ia to o lima paparangi. O le whaatino ina lea o le tūtua tasi o le whaamasinonga. A o le whisiri o le o tūturi loa. Ai se ana le loa ai i e le media mai le asoruru n whai ele whaatautonga a whato ai loa muri le weekend. Na iei se mea fōre le na tau nātia pe wai whato ai loa wai wa uman whai whaatautonga i le aso i le weekend ana tupu i le aso rulu i se mafuongo ia vang malo whawhitai o le vaenga la vai au o na silafia lo tātou tunu ia e mana tua fo i o le teimile o le tau fai e pisi umatatou e whai o le pisi whaamasinonga o le pisi atu ia vaenga ia ai ele o mawhai la o na maua se tala tonu i le tūlanga e pe o na iai. Ia ai o lea ua o ngā luenga la whaamisinonga la tō mafuafuanga ua ta oto ma le lavasinga ua iai. A tonu se vaenga le nā lei o wa le mele na iai na focus mai le media. O te leo te o ai whilo inga ia a fo ia a minsta mala tum tanga luenga ele i le media ona lai e ave ala la to le la to focus ang i faamasinoga i fai e pe o i o sa iai i lo la to telitonunga ona o le saidinga o le mea mi tonu ia e pe fo ona tutuli matanga ua i la to le i le vaenga le e o a fo i meio o a fo i o meu o solo te e ia sa fai ma meu mo pena ia te le arte me se longa ua fete foi lele ua mai a mai faamasinoga ia fato a ngai mai le media ngai me ia banga na ia so ele ni faamasinoga o fai ia ona fetau i la le pe o sa ule tilo ia i le vaenga na lai ona le ai o te telefonu ele se vaenga o natia leanga o mea te tauao na whaalia mai o le mea mi tonua ia le ua fai o le mi tonu ua fai ona ele mawhai ele whaamisino sili ma li imta mai tai o le whaamisinonga ona la tauto e no nofo ai i le afo i whaatautenga o whaamisinonga nei e winga i tangi nei ona o la tautonu le whaasanga i tangi nei matu ua inga nei ia i le nganga whaaloalo atu le tai ui o le lava o le uman whaatauto whaamasino i to lima le fu uman nino i ai ai le pe ai le popore tu le epa i lona fai pe o i le so ni ana vai o mai i te vini e falling mai le ai se me fa popole nai le so i fu fai pe o tu le epa anga i whaamasinonga la se sila i tatu o nu vanga le ia ta ilo ia tulu po le asa la to sila ia ma sala to fa fonga anga ia ai ona o ule te fesili mai ia tu le pa o le tali la lea o te fai tua o e winga i le fesili lea o le tangata ua fa ma aina le loto o le tangata ua fa valea o le tangata ua valea ia manisi ata lai fa ia wa ana poto o te tau na tu o te tau na tu lea ala fa la se la ua fa ma aina i le tua fa ma aina i le tua ona masalo koe o le fasa le urkele mele so
ta malo fa mai ai poto ia tangata uma wa na upu ale na vale tangata uma e poto atu le pasai le maliele ngoi ia a poto la le polinga mai e pe o fa ikila le nga folinga i poko ai le ai moko langa poko moni vui ate sila ta ilo ia ia na ale fi el tangata utala na ia langa e uta le poto e fetala le uta le vale ia le fi wa fa ya ku ale ka fi maua i longa o yesa se uma ka uma ia le ala ka ko vai ngela i ele poto la ai fa valea ia ele o se kala vui kala nga fa me el ku spaia ia mana o le uka le vale e ka o fi mau ia fa vai la se chika ka ele valea le mele fai ale o fo yatu e valea le nga la mo le mau tu spaia ia mana ia vui o se uvanga muli a fai la tasi le vanga mfena sao mo na te famsinonga ino su e valea ino su e fa le tonu le mafau o lo no winga atonu o le fa pe e sao mai ai meia ona su e le mafau io e fa le tonu inta tu tilo ili tu na nai pule le famsinonga la ndoia ele ea ba tua ya pe ba tu su atu e fa pe mai se me fa pena na avela le su e falma ya ba tu falma e va pe man falma ile ai lai pretend e valia ele valia lai pretend le anga le le anga le ya ne tu au mai ale tu fa ele fa i unga al fa msidonga la tu ya fa ftai ya ile anga fa lo tu de ia malo faafetai vui e tusai o tulaga foʻi e pe o le tofāe tau tali mai foʻi ia nai fesili ua tuuina atu ia ae tatou pe o le matau atu i siaʻu faitau i mea o loo i tala o loo momoli maʻinā ia le faagaioiga o le a mataina o galuega ana tatou faiga malofou pe o le sia vaenga e ofo ai le manatu pe atilo atu i tala maata e momoli mai vui lo tatu atunu o le tamau ainga o fuo fa ele leanga ia o le ase se matau ia i o lau fionga le nai ina po ani tūlanga o tapena ia i le fionga le minista te langona ale tofinga fo e pe ona toe vala wina ile sunga la audio male to in tanga luenga fa to anga fainga faiva o te langona e pe na toe momo o ale li e toe fo i ai wa pe o inale fa ma vai mai ale mata watu le vui ile tele o le tamau a inga male me alofa le tua fo wa i o tatu tangata ngalwe ina lau ilele o le se tūlanga o fa ta oto mai ai tapenanga ale minista mo le foi fa moi na ia le leita mau ainga mo le atunu i lona lau ele ma lo fa te tu foina ia ole upu moni lo ia o se fuanga silia le ona taua o te fa ftai ia u i le fio fo ia la u le mali to le fionga le minista ona e silvia fo ina ele I ato e se lua tausanga e pesa se tausanga ma nai masina ai fa ma vai lo si ele imane male a fo ima lona to finga a o vaenga sa ai o masalo a o pau e tatau a silvia fo ana fa pe e no foi pe le ministai o mana fo fuanga la ia o mafai nei na fa tatia ele mafai nga kupui o ele foi na tupui o ai ona o le fina ngalo a o le tua o le fina ngalo le tua ma o le upumonia auto sila ile tamao ainga ile lau ile ele o le tunu o ye nei ai tasi alo na fa le bilavi o le ai o ngi makeki ave ia I fua o fa ele le anga le o le manu lau ti sa o la le ai fata oto e ai fo ie le fata oto mai e la uni le mali e to le minista fa to anga me ala fo ila le I la ule mai tau o le toe mo oa
se i toe o a i le vaenga le nei leanga o mea ia sailo na finangalo ai faafetai ele i mafai ona fo ona ia faataunu uina ia fuafuanga nei i le taimi lea ona o le tulaga fo i tula i mai ai ona o loo sila fia ele atua talo fai mata ngofia le fuafuanga al faavelave ele mfene tupu o le anga kasi le master la henga ke master inga me uma pola le o mala tupu ia tua i ele mfene tupu because afa ele o mela fina ngalo ile mai sela ele on fuafuanga ia le HPP avo ia vete tu le pa ele se mela o fol malo le mengal kakala ko ia alwa ia su anga makeki ia o le fina ngalo la le o la uli le mata le noa ia mai le amtanga te fo fato o le fina ngalo la valea sa tu fo ia se tu walalo avatu ele peia o se fauetai ia le to fai le fiongai ia la uli le mali to le na taimi fo le tau afuina o le tau fotuina o le fa moe ia mani vai ngai pe o fo na tu ina ia ona o le lofo le tunu ua matua tele fo le fa ele anga malon te mau ainga i lona lau fanua mo na le al fa vela ia ele mfayonga kupu mea ia mafua mai si via vo ipe an sa no so o ia la uli le mali toa ele mafai e tangata fai pisinisi tai to tasi ona la tu fina watu ile malo Australia lenga o laita la no le malo Australia ia fiki e kala ngoi lungo le level o le malo ile malo ai la kuai fai pisingisi ka ko kasi ka ku kala ngo aku ele fika wila longa winga e mua va ai ia Australia ma New Zealand po ai lava tunu e mua va ai nga i feu ka inga fa malo lenga ele mfayonga se me mga oi Australia inga ia fa pe fo wa le kala fo masangi ai e te valu no tua te valu fo lo tua you scratch my back I'll scratch your back mani e fa penala e me fai la fa pe mai Australia ia okay mau ke manga ola ile mele ali ai fisiri ma ola fisiri ka fai pisini ko kas ai me fai ona fa pe mai ya Samoa ia ile miska ia ai ala pe fa pe ka lo fo le fo ma ko kali ku mesa ko mga oi e me fai nga mai ko lango le mele fa pe e happen la menga dalan na taua e matua ele selu ile le fionga le minsta tu lo sua fala uli le toa ai matua tau al vai ngale kiu ke le ole malo le alu le malo e su e ma keki inga ia fa pe nga pangu ai ia le a fo ile ia le tauti nga o le au fai fa to anga ola to tu pe na fai tonga fiti visi atu moto Pasifika nga Samoa e fai ku il pali mia fa mai e alwa ka kai su e skiu ke nga malo o ka kai su ela ko ya ile nga fa lo malo fa ftai vui o le asa sila wa pe ona masani ai o tato wa tamau ai nga masani pe ona ma ua fo il saunuanga ale li minsta e fa pe o le taimi le ulu ai tuto tasi o Samoa se sawai i se vai tau o le taimi o le pulenga a tupu o la efi o le fitus ful ma le una pasene o lon tamau ai nga Samoa mai le koko popo ma le talo ia wale o toi maua i te mire nei. E pei fōringa lai le mata watu. O le ua toi li lifa i ala o whaifa to anga i le atina enga o le vaenga le na, o le popo, ma le koko, ma le talo. E maa ua fo i mori mawina le moni, ia i ata fo i o loo momori mai i lunga leo penga tawhailangi. A lea se sau nuanga vui i sau mātau ia i lo tātou tunu. O anisi tūlanga o tamau a inga o ngaru e ina i le lau i le ele o tātou tangata e ese mai le i le afo i le i tamau a inga i le i vaenga i e tolu e pe ona i e le amatanga. O le asau sila i e o nisi o anisi tūlanga o le tamau a inga o whaato anga o lo i e le tātou tunu o le taimile. Mo le angang whaaloalo apu. E malo tai a pe a vo na sifia ia waso ia e pe o le vai ngale sa lili fai tato o le talo fai o koko le o le kofe ia e mese o le a fo o le no le
na lingol me ia sei talo fai kofe koko apa ia sa le popu ia ua o le nei vai tau e pe vo na sile fia le tato tunu le teimina ua ole the biggest coconut farming i le South Pacific region o le West Keke Samoa. I le ngata o le kofe, koko, ma le popo. O mai lo le vai tau le nei. I le kaiminga ua lape kako ua le koe iai le melea ua lea sa iai lava le mea o le vaenga. Fo le board lea e la ko ke controllinga ia me umangei ma la ko va ia vaenga nge ua mang ko vo sa la ule. Sa fai makeki, sa il makeki sa mo le West Keke o i au kilangi i New Zealand. Wolo ina ua lape le vaenga lea. O ke si le fila le mengu. Ia wale ilo masisi koe fi fai ko anga wanga le avakua ai fai mai. Ele i kia rua oe. Ukula i merola le. Fai nga marola le isa pipi. Awa e rua oe su alau makeki. O le mela ua iai. Ia ua alu. Watatou le keep up with the Wale keep up e Samoa le kamau ainga le sa au mai e Samoa onga olea. Onga o Samoa iai. O lala ua whaolo isi e kumoko le Pasifika. Ua whao isi e kumoko le Pasifika. Onga wale koe iai Samoa i le kaufuringa lea. Ia lala me uku. Ia le la ua anga ilo Samoa. Ia anga ilo kakanga ka inisi me. E fai e pe o meo o ngaluenga kaulima o ngai vaenga pe nga o kapisi ia ele ave fafo e nga kai Samoa nge fa kawaku i kongo la voltato watu mai si vaenga mai so lei amatulanga uma papena ia lua i le kulanga pe o ngai safa mo le fisheries anga i le malo wala le ale alu fafo ya o la o ko o le au fai vala ko e ko e ka uma fai la ko ya nga ku kuila la le nga ia wala ku ko fo ia ka ko ba ku kapungi mai ele fale a kuila kapungi mai le fale ya wa ngofo la le ele fela wa inga le ya ka ko mal fa ka wa inga le o meo wa fo yo ele nga to tama wa inga fo fa ele le nga wa ngo fa pena o tato nga tai fale meo tama wa inga ya pe o wa inga la ya le lai Manuia le system le wa male manula ti le wa nga yai le minister male vaenga le fainga malo fo ina ia toe fa fo i mai i le malo ia le pulenga vaenga nei e o le malo e sa ili marketi e feuta nga i le vao i lunga o le malo ia ma toe titilo isi ma ina i fa pea ia ona le ngata i le talo ulu fai ma le koko ma le kofe ma vaenga umu fapena ma le popo ia mata ona titilo isi vaenga ini fapena fata watu i laulat ia e mawaia tupe ma le tamau ainga o le tatou tunu i le ngang whaalona malo whaftai vui o le tūlanga la lea o le ua manino atu o le la ua toe tapena iai le tō whafo i le sunga i la aude al mare atua o le ua toe se e le minister o le matanga ruenga lea. O le ase tūlanga i lo sila fia iai. I le wao le atunu i lona la au. O whaatawina i whafo pena o le tātou atunu ulava o whaatawina ia le lau papa o lo whai mai la au i le wao o lo tātou atunu. ele o iai so manino ngati le i le vaenga lea ai o te teltonu ele o alu fafo le tatou la au o le lava e iai lava le tele o le tunu o lo o fia lava la tou i o la au o le tatou tunu ma e fao ngaina le vo tailoa le tulanga pa le me ia le leiona ona fo ona treat le lau papa Samoa ia e tulanga le lei
ai le ise so umaninonga ia I po o ave I fafo pele o ave I fafo ona e ti silfia fo ia I lava ia awala mo atunu I fafo la to pe ho talo mal fa e le va pe e tu sa no ma tu sa lo to le va pe afia ave ala pa pa ave la le e ave I lungo le standard fa fo ai le ave le standard sa mo ile ngang fa lo aso poi tai vui ia o itatu ia pe de vainga de se pe o e sila ela matu application na vatu fai to o le o mai o tatu o lo inei o e ia e pe lava ona o pe fo sa no ia le la u le mali to I vaenga na e taua awai ole mo mianga le ye ina ia telele o loa sa moa e avina I fafo a ia lava fo I le faalawi loa ina e I latou o I fafo o le tatou o loa sa moa yo tatou lava tangata e makua manai al te tonu ala lia wa to sisila ye o le statistics le ye I le fa maumawina o I latou e fata wina le o loa al tatou tunu ai o isi atu moto al Pasifika e ngumela ka siasa mo mani o lona winga la pe afua I le tamau aingo le ele o tel tonu e mafaya e Samoa o I fafo ona fa tamau ainga ina le atunu ona o le lato fata wina ia o fua o fa ele leanga Samoa la baia lona winga pe on Samoa la au li bai Samoan goods ya ole baenga le na o lo iai ya ola masa ole ola wa ile tele tonunga ya ina ia masalo le finangalo moni le na ole fo yo le fionga ile minister ya ina ia alo lofa wa ele ya se ya to na vavela na fala wiloa ele ya se kope ele ya se kope el malo Samoa e vavela fala wiloa al Samoa ya io tatou lava tangata wai halu te tonu e kalisia ma manai e fa la wi lo tu nga vai nga pena o le taua la lena ya I nisi fo io le tunu o I fafo ai mai se lava o le taua le nei ele o le ko inga fai pisingisi fo ile e kasi ale me nga o so mai fai la pisingisi nga ia bawa nga kupe ai le o se tangata e ilo ule tal tununga ele o le kanga ka fo ile o le tangata o lai e a fo e nga lue le community a community person a community business person o tu inga fai pisingisi ko ngai manga obia ai le o fai pisingisi fo ile alua ku I Australia alua ku I New Zealand alua ku I Amerika fe lava ele loa ni me bi ingo ho ile I de fai Samoa mani al ko inga Samoa o fai pisingisi Samoa la ele mga biar ko inga fai pisingisi ngai lo ula bale ko ai pura le miska ai okay kan ko inga fai pisingisi nga fa ko aoso mai la ko kong inga wai loa e ma fai oso mai ko kong ko ngai sa su e yang kupe mani kai ai lo sa kanga ka fia e a fo e join le community a Samoa inga ia ru fa kasi mai si o nga uso a fai ka mai Samoa o fafo fa ngalo nga ka mai so soang ye le community a Samoa inga ia mafai o nga faa upenga I foi isi kanga ka Samoa e pe ia upu masangi foi lele you empower your own people ai lo ko inga ka foi lele ko inga ka mai foi lele e ngo foi ai lo nga fale malonga ka mai malanga ma ai nga holo lava inga ua ngai loa e mauaisa nga mea ko abunga mai lo lunga fala lama mari ai okay ingo ko inga ka fai pisingisi nga that's not the Samoa we want Mari honestly le usa kala ele sawa le ngai mare mo iska this is from Vui alone lango ai le bingska e lango ai miska langa yai ko inga Samoa nga pe ko fa yak Samoa lo fa fonga mai e kangu le kingo fa yak ye fa mai siwa fa ku ye Samoa kele mo wali makivai ko nga attitude nga ya la makivai e ke mau mea ilo no Samoa e invest yung kangaka
ai asau Samoa fo le fia palangi malanga attitude ko nga Samoa ko wanga ingo ai ku lo fa fo mai Samoa you know sau ko kongu malanga le upo le tunu o le ala ile pule o le tautua ka kua le community o lau ka kuanga ia Samoa ya e pe o se la ngona lea fa tupu manatu i lo fa fo mai ai mai se onisi o fo mai hey Samoa e tu ale Samoa e upo pese al paki malia tai vui al Samoa e tu ile Samoa moni le lei fa tai talia fo i fa ngifiun talia i al fanonga ia si vanga mun muli le tara no tu atlea su foi na fa maina ma tatu por kalami ia sila ni le matu application na wa uso fa mun mole ia le o ta pena le matu pitura nei fa to or sa or tatu lo nei vanga mun muli twitter no ai vui or fitu se fulu ma le 5 miliona ele se me ngata i le matu fia le amata mea ma ua se ele sa o le malo fou Manuia tala ave mai me wa amata ai ta ofile wafu i vaiusu ua na o le minister lava malona sui e o te tala ni o nga lue po ni fale mai po le ato inga mi te tala nu ma fioanga mai tu malo o le to yanga i le kapeneta ma le ano o mea ua fa ino mai wa amata mea ai le malanga io e male fainga malanga tato malo fou Pau se afisi le fia watu vuir fitu 5 miliona le o fale le ile wa futa sina me Manuia ile ma fa longo le tunu o le faia va yusu au fa de lia le tatu wafu i fia foi matau Pau asi me fia manino ai ona o le ai ai le me tate malama ona ni me o umana saini mai tau sanga taruai o lo winga pisenga luenga fa awau le ai pe o le company saina le faia le talingalu China something ua ngalu e tau le ngoa ia ma le fitu se fulu 5 miliona lea pe se loan po se grant po la se mele ia au le arva manino o mea fa awau mai i le malo taruai ai mana ia ro to e fa manino wa nai te palu mea nuti mea fa tasi male tatu ainga male tatu malo fo man fa lo alui Ta lova vui. Ia, e wha malulu atu sa moe lau wha whanga mai, e pei fōringa mai e se wha le tono of so ta inga o laina, o le ua wha le tono mai le connections ma fionga ia vui. Hello. Vui. Ta lova vui. Malo ia ua fale kongu le meu i ia ela final mesile le to pick up le kako so ka inga fa malu po fo tatu tunu pena ela ngona la ofisi di muli vui fa mol ia se to au mai le fisili fa mol tu le no amata tu le me fo tatu tala no ai fai to toa ia e silsila ne pe sia matu na uma fa to ai tatu io ia le ma fu fa tu ai nei ma fai to or tatu o lo sa nei ia ma le vainga muli vui o le fitu su 5 miliona ele uma no ta fia ile amatanga o tatu fainga malanga tatu malufou tele me le le ma me tele na o amata ta pe o le tau finga o le wafu i vaiusu ia ma le tau finga o le malanga o le kapeneta atoa e tatala ni awalanga alue ma tatala ni fale mai po ato inga fale o tatala le o manino le atunu u fa ma venga o le vainga ia ma le fitu 5 miliona le o fa le le atidi ai le wafu i mtautu o le fesili fia malama ina ia o le company saina na te faia ia le taringalu e malama le atunu pe a fai se mea e continue mai i le malo taruai po ni me o mana saini ina ia fa malama atili ia manino le atunu ona le lava ia le vaenga o le vaenga fo le i le fa matu mahdi atu saina malatu company tam fai atu le atunu si fa malama si vaenga si fa mole ui ia malo va tai
tu le pa masu fuina va tu fa funga me lo tatu tu wa pe ia ona sau no manino ale fionga le mai te palemia se fo la auli fa mal mai no fu fuanga vainga fa fai po la inga fa tu le tu sa mo utas ele ai se nganga o le mai te palemia mal ka peneta ina ia taufia ia ni fuanga le lei sa fa peona mai a ona fa ta otoina fufuina ele fainga malo sai ai ma me la varia e masani ai o le winga na me o fainga malo le lei fainga malo le fa pena e me good governance e tilo ma to il vai enga le lei fa aunga ai mai sei ia leanga o meia o meu o afu o tupe fa matu mai lalo le o crans o man sai nia fe ngai o man sai nia fe ngai o mea le lei ia le la ua pela no to sila mai ia le na suatia ia le ia mo le fa o wino le pono ke tita o fa lau teleina mal fa teleina o le wafu I matau ile nga fa alo tu le pa ma lo fa tai vui se toi tu li loa tu ai le vai sua le na fsilinge tu le epa e pe o lena ta ua le ono sful ma le ono le na vatu e miliona le fa tu pe ina e le Asian Development Bank. Is that a real grant we po se loan fai e le malo talwai le o fa au te mileni malangang fa lo ole o fa vela le o FC di mai nei ia o mena e fetau I le ia ma le kapeneta le ia se si fa se la vo fa ali fia poco kamala ia ai le o sana mta fa yo na me ia manino ma yo le lei I pela vona o tala no atu uia I vaenga o lea ua o le fa punga la au mai o le grant la ele o se me foi le pa pe au mai ona e tatau ona fa au nga tatau ia grant la le pe o la u tau fa longo ia I tau fa punga mai nga o le grant I se tului titi ia o te hei lola ia wa ata ula le tului o lo naui o le loan le mea o te le mala ia I lona fa apalangiina ma lona fa samoina leanga o le mele lana uba ai le lipoti mai ale au pustala ai fa pe mai o le grant I se tului titi ia o le mal o le grant ilo ule tel tonunga o le tupe fa matu umai o le tupe fa matu umai ia ini ai inga banganala uva pe mai o tupe nei fa matu watu e a fo I mo le fa tino I nol vai ngale nei ia o le melai mo o mia e fo I la tona au mai le grant o le fa maunga ina ia mautinoa e tonu ma ato toa ia le fa ngaiuina ma le fa ngaina o le tupe o le grant alwai ai to se tupe ia pola fo ile umi au ia le grant a to la se tupe o mele o le grant ai le fa ngaina uma ia e au lang ko fa fo mali ta ilo ia fa fonga bai se tanga ta si dia tulo nata mai lo fa vasi ia ona fisosan ne la le fa mtale no mele o le grant ale pe no vetu langa le sata uel autu stala mal tu fa mongale ale observa o le grant I se tului titi si banganala o se loan ia ona le taula le ona tau o se grant ai te tau ona tau o se loan I small interest with a very minimal interest ia o melana ai pila ona o faiatu o faingatai ona o tali ia I le vaenga lea ia se vanga na lava ia le malo la to nga malo e tali tonu ia ona o la tu tonu ia o
fito i tonu ia le whamatalaina o ia mea, paule mea o le tau whamatala atu au ia, ona o se mea sa va ai iai, ma whaalongo iai, ma va ai iai i liboti, tu ina mai le autu sta, ia ona o lato foi feilo inga ma le kapeneta, po minsta, i le ngang whaaloa. Ma lo whaftai vui, e pe fōringa mai o le ua, e le o toi, te le se tātou taimi o toi, ia, le i te tilava le nganga whaftai ona o le ae mata watu, ia, te le ama ano anua i o tutuangia ma me te pisi ai, ia o le ae whaavanga mai a le taimi tā ua o lau o fionga mo le si ufonga o le tai a fau, ai e pe e le ia o le lafo atu le nei avanoa, ia mo nisi vaenga e le i ma ua fo ini a ma fesili, ia e fina ngalo lau o fionga e longo puia li iai lo tātu o tunu, o le mea sili fo na tā ua o le nau a whato ai tau nu atu, ia le tālo sanga fo ia le nei tūrangi, ia mo ni nai vaenga fo i mātu te lango atuai i le sa ilinga manuia fo i le tātu o tunu, e ala le tamau a inga mo le lumanai, ia i fua o wha ele leanga ma le ngā pātia o tātu tangata, ia paualisi vaenga tu e whono wha pia tu nai se taimi e fōfuani e lau a fionga ma, ia a waipi e fōringa mai, ia o lo mga o mia whai ingai ngai o leo mau atu, o lo whai a tātou ia meo o perfumes fo i ea, na wao ngā i e tātou scientist Samoa, ia mai fua manongi o tātou la au manongi o le vau matua, ia pe o le siale nā vaenga o lo na nau atua ia ta mai tai fo i le nei tūlangi, ia whai maari e mai e le tū mariki ngaka ke le mai tau o tonu po toi wha mau popoina mga o sia le tātou o tunu, ai o le a tātou o ia i le lumanai, whai mamaku au ngā awara tama o aingo le tātou o tunu, i le nei tūlangi, ai sau noia vui, se tūlanga fo i le iai le malosi o ma fau e fsiringi ai le tātou maftanga, ia ona tātou tau mawai ai fo i lea, wha malulu atu fo i pēr whai e tau vale le wha fonga mai, ni fesili fo i o le nei au unanga, ia e pau au le tūlanga o iai le tāpenanga, ia e nā sau noia vui nei teimi mole le tātou maftanga. Mo le tu fa maloma le fa tele su fuina e tu sai o le vaenga ia e o le talimonia o le fa fisili mai i me o a fo io fan fa manongi na ia se io o ia le taimi e no ai po fetonu laanga ia fan fa manongi nga ia ona feso ta ia tu lale ia te o lua ina ia fa ia tu se lua o ka fan fa manongi walo matua ia ai waftai o le vaenga e pe ona sauno ia ma ftai vo ia fa malo faftai ona o le tulanga vo pe ona ia le faawina o tatu so te inga le vai aso ma le vai aso fa malu ruo fo ona le tulanga e pe ona tau fai lava ile mafai ia ina ia tau fa mala matu vaenga fo ia pe ona ia se manino nga nei ai o le ato to lava ia o nei vaenga uma ia o le afa pe fo una mau le ava no e fesota iai matala noa ma le fionga le minsta po ai lava le minsta e nafa ma le vaenga ia vata ila ma se fa matalanga sa mo lau fa fonga mai a fai o le asa to fa fonga le tau i le malie i le pese i le nei aso i lau fa fonga anga malona musika ia ona ua pa o le tulanga ua iai pe a fai ua pa ulua le kitara nei ainga o poe masanei lo tātou tu a fai ua a faina ia uta ia tonu tai io a fai ua o ia le whaafunga anga lo tātou tu nu ono se e tau vale le whaamtalanga ma le whaamalmal mai na e pe o nau tō whaafunga mai ia fo i mai pe ia tau ia ni vai inga o le tātou feso ta inga a fai ua sopolangi fo se upu lo tātou vano no fo ai ia e asua tu malu puenga ile tō wha ma le whautotanga lo tātou tunu. Me te wona i te māma tina mātutua. Ia e meisi o le aufai ngā runga tutofia le tua. Pau fo ia o le ato toa ma se iloa o lautou au auna. Ia ai
e vai e tau fai lava ina ia fa manino fa mal lama vaenga ia wala ai o te tele tonu i le to ya tu ngalu lau to fa ma lau to fa to tanga le u tu la i mai le fai nga malo fo ia e fa peo na fiteu ia ia lo to fina ngalo ia ma se to fa il te mai tai pale mia ia e mai se fo i o le fionga i le minsta o le kapeneta ia ma le fai nga malo wale nganga ia pe no fai atu ia fa fo i mai ia te nei ia se fa le tonu yo se tala ma se tanga ma se upu foi ma se fa ma talanga ai tatu talo pe ile tua ina ia lo fangia pe la vo no to fa fonga ia ele o tu va lava ona ma tau ina pe ale tu lai mai o le fionga ia fie me ia le te ile tu nu ma fina ngalo ho yo le si tu ia ai tatu talo ile tua ia ina ia lo fangia ele tua au mai pe ia lon te mau ainga ia malona nga le leisi di esi ne ia fa pe ona tupu i pea le langona o le fialo faninga i le vā o lo tātou tunu. Le anga ua mai tau atua nisi o taimi, ia ua o ina iai le fite ina inga i fina ngalo. Ia mai maue pe ana whape o le fite ina inga i ngata i mawhauwhaunga malangona. Ia ua mai tau atu fo i o ina tau mana oisi e whaatino i le tūlanga o le whaamanua lia o nisi. Ele o mo ngai o tutu amatua na lai ona tuli i le vao, tuli i le sami. Ia ona o le sailinga ma le puipuinga o le malo ma se malo tuto tasi o Samoa. Na taa vao ai a tupu ma tamali i o tātou tunu. Ai mai se o tutu amatua, ele o le nganga lea. Ina ia mau mai se malo tuto tasi. Ina ia whapea ona utu ai ia purufana al tangata lato, ina ia whamanu o li ai si ona usua tangata. O le nganga, ina ia toa ai Samoa. Ia auna i toi whewata wa i Samoa, ma ua fo ina i toi iei se tangata, na te toi tau mawhai e pule tutu ia Samoa, ini ta ita inga le ape tonu. A le nganga maulunga, ia mau pea, to vae i lo tau finangalo, ma ia whapea o na iai le anga le leo le tua, i le autou whai ngā tālo sanga. Ia ina i whapea o na toa pea lo tātou tunu. Ora whangia le tua, ia lautou o unanga ina ia maua pea, ia le tō whaaf mai le tua, ia ma le whaututanga mai le tua. E lima te ita inai, ia le tūlanga fo i o le tautua ma le unanga i lo tātou. Tunu alwhangia le tua le tō wha i le fionga i a fia me, te mai ta i pāle mi o le tātou. Tunu ia maua pelo na loto tele, ia uwal te ita inga o Samoa. Ia whapea fo i ia le fionga i a la audi al mali toa, o le te ita i fono, ia o le tātou a inga o le whatutua i le tua Samoa o tasi. A fionga ia li minsta, masui minsta o le kapeneta, ai whapea fo i le pāle mene o le tātou tunu. Ia, ma le tātou tunu o antoa, mai lava i maunga tele se i o ialo mwhanau. Ia fo i mai i lo mātou vai, ia lo whangia le tua. Mo le mātou ola ma le malosi. Ia whapea fo i na tāli te le tuai. Ia i mana onga o le tātou tunu e ala i whaasala launga. Ia o lo ofisiringi ai, mātou i lo mātou iai lo tātou tunu o i Samoa. Nei, o whela vai tau, i ele tau nuunga, tātou maua pele le nganga o le ono sai. Ia, o se tala le ile nei vaenga o le tātou mātanga ta pena ina ele tua. Ia se isi aso o iluma po le vai as fo i pe o na tātou iai. Ia tātou te tala noa ma whaasua ai. Ia ile nganga wha. Alo lau una masani ui Seigafolava Masinamua mai lo tātou tunu ma le motele i sa la whai. Ia ai whaasua i fua ia mo le nei taimi. Ia, ua malo sauno ua longo maua fo le whaafonga anga Samoa le tanoa alu mamao i lau fionga le tamasa tuala, lau fionga vui. Tu sai fo le tātou maftanga ma le sootanga fo i o whinangalo ma so mātou whaamoe le nei fo i aso mo le toile nganga whaaftai. E le toe whaamata whaulua la se leo le siu whonga le tai au fau, tau ala tu i aso i fuaina. Ia a o le nganga whaaftai ono whaavanoaina pe o taimi tāua lo o la fo i lo whinangalo ia le nei tū la tātou te whiso tai e pea ia songa fua te tasi Amerika nei o le aso lua lea i lo tātou tunu i Samoa mo le tuele nganga whaaftai ia ona o lo whaavanoaina pe o lea taimi mo i mātou ia whaamalulua te foi pea whaiwa le longo le leima
pa o papa i le whaafonga anga se fesili ia ona o le mea ua ngata ai le malosi ia ai pai mai se matutala ia o le ua e whaasoporia lava muli lau i tu sai fo e o lau sa unuanga ia mo lo tātua tunu umaralato fita whaafonga mai e tainane fo o tāpua i mai ia o alo whaiva fo i le whainga malo fo i le fionga le tumaitai pāre mia mre ai ngā minsta ma le laveloa fo i o le whaatutua la inga o Samoa o tasi i le whaafoina o le malo ia whaatasi fo i ma utou a fionga o lo rangango sua i le whainga i le malo ia mo le toele nganga whaaftai ma ia pele manuia o le tua ia i tāpenanga o whaamoe moenga wale nei wa yaso la tātou whelongona i pea ia mai le tua se lao o se malama i le lumanai ia e toi whaawau i fo i le tātou so tainga ma le tātou talitala nuanga ia ai mo le nei yaso ia le ua e whaamatafi le tātou whailua inga i le nei yaso ia e le toi whaasili e se manatu o si ufongo le taia fau e ranga leo le atua i lau fionga vui ia ma alo lo fatele atu mo oe ia ma ia whaasoifua soifua ma ia manuia soifua o le ua toi 20 minute tale ipa i le nei tūlangi o California i saute i le ai o Long Beach i LA o loo mātou ngā lue atuai ai o le a vai foi i na ua mai ai le whailua inga ia ma le fianga foi le tama sa atuala fianga ia vui Seigafolava Masinamua se mai whaafonga e le pesele nei mo utou
O le o tula i malitatou taimi toe se fulu ma le ono minute ia ona tāne o le tula iwa. Ua mātau atu foi ia o le pe fōringa mai toi wha se fulu ma le fitu minute ia to toi o le tātou maafutanga ma le porkalame i nei po. Ia e pe o lo o ngata le whaasoa atu mo le saafi le Fai'oa. Ina ua maua mai le fisota inga ma le fionga ia bui Seigafolava Masinamua. Pela ona iai le tula atoa leana. Mo le whaatanoanga fo'i o le malo masani le siufonga le tae fau. Ai pe ona i tūlanga na mana vaenga na mātauina ma le whaanoa noa e le porkalame, le tātou porkalame le saafi le Fai'oa. O le mesili ona mā iai lo ulangona ma o whaanoa noa ai. Ona iai le manatu a tātou sa ili fofo mo mea o le anganu. Tātou te sa ili o tātou lo whanua. Tātou te sa ili o tātou tangata o lo whengai ma le anganu i lo tātou atanu. Ar me pito sili o na māsiasi ia. Lo walangona to tasina oa. O le tilo atu ma le whanonoa. Pe a whai o le tūlanga lea ua o iai le anganu o le tātou atanu. Le whaatino ina o anganu ma mea sina lo tātou atanu. I matai o tausi mea lo tātou atanu. Mō ana anganu. O le me pita siri nāna whaanonoa iai le loto. Ua o le isi le mea e le whaapea e sea tupu. E sea whaia i lo tātou atanu. Ai e ele manatu e tupu pea e whaatino pea i kaimi uma o le soifuanga wha Samoa i Samoa la marea. Whaatinonga la leo le ava o le whilo inga. A le matau atu. E le umata i te lea o le whaale tonu. Ona whano noa i ale o lo loto. O le ava o le whilo inga. Pe ava o le whilo inga po le a lava sisi tua inga ava lava i whai. O le osi ngā tauranga Samoa i ona atua. Li liu i le taimi o le malamalama. Ina ua tō aitau nuu missionary i lau ele o le tātua te nuu i mata niu whengai maleata. Wale toi apoa ai la atua e se ese o le atu nuu e pei ona tali tonu ai le taimi o mawai. A ua tapu vai fina ngalo e tasi. I le atua soifua o le langi ma le lalolangi. E uia ina ese le mafua anga o le tala e whaapea e sa ai le ava. E tala lasi ai le atunu i le mafua anga o le mea lena. Ai whai mai e aso nei. O lau ava lea le atua. O ai le atua lea ua ofo i ai le ava lea. Le tua le tātou te tāpua i ai. Whai mai le maua le atunu. E leo le ava. E leo e ai. Whaatinonga o ava te tele o ava whaatupu. E leo e le au manga. Wailonga au manga i te tele o le atunu. Oi longa au manga. Ai a whailani awa whapena i tutonu a whio angana tau. E leo e la latu au manga. Nan mafu anga e lina leo. E whape i fo ina le wai e fo le isi winga o le upu leo. A tau osi le langi o se mariu. O le leo e whaonga.
o le upu lava le. E se la le leo e pepese o i le maliu. E se le leo o le ava e le au manga. O le mafuanga vona e te vai e le telo ava e tutu fa solo tau le lea. Ia mā la tu tōninga, mā la tu la au. O se la au maloa. O le mafuanga o lai leo le ava. Le mafuanga e leo ai. Ina nei so soft por se manu vale. A o ala le mafua. E ala e le maniti ma le alofi sa o tupu. Mafuanga na. Pea no fai atu le taimi o mamai, ai ani nai me tō e ai, wangatai tō ina. Tō e ai ala tō, o anga o le tapo inga. Ma le mamoli ina o le whaaftai i le tua. Ese a whainga o tapo inga, a tanga i tapo inga o tato uso uli. Whiei, pati pe o le tala noa e fai mai fai au fai aku lalo fai mai fai au kare ia pe fai tala noa i fa penga ma to e o le susua le na o le tapo inga i le atua le tamauli mo le tene uli la tau fa pena foi la tatou a ngata i kamaseia le li ore ai ako e a koila makua o le mafuanga fo le nai fai mai le tala ma le talitonunga ia so mawai le ali iska mai ka pauar ka mai ka e ngofo i kongi na o le fea ngai mo le tanoa ia e le tio fo i sesi le anga o le taimi o whailua inga matanga ruenga mo lato minsta a tono le tūranga lea ai e tau tala marimi ngao, e tau tala fo i marwha aloalo. Sa te tau lava i matai o le atunu. Tai o matanga luenga ia. E o wha sua whaina. Na ave le tau longolongo i whai mamalu le tātou whelo inga e mese o le ava. O le tātou wha whelo inga o le kako mingska, o le tamā o le matanga luenga, o le sa o le ainga. Ia ma se fai pe i loa e kama ia la fai le ava le fai ngau le mea. Le me pito sili nanu le nga o wika. Alu o fa pe wika ma e sole. Le amingo ava. Ami ava le tala. Kofu ar kamali sau tu ule na ava i lalo. Koe momo e i lisi kamali. Fa i mai langa le ava o le ipu o le nata mali. A mai tu i lalo o le fala. A le mea lenga pole la ukamari. Sorry. Fiolai. I longa fa singoa i e lonta ma. Salo e le i o alea tau le ai se ava le la tonu. Ai po le afo le fia oso e tautu. Ma fai fe au ma soli le alofi. Ai pau hale o kanga kai mwhain nga ku sa i lunga ma ka moe kongo le fale. Yes, ai lo tūl tangata o le a soli le alofi. Se, koe mkau kia o le fale tonu. La kule pe ya la ya le ka la mai fa fie vo i o le e pe o popo mo. Le ya o va ka sir kama. Mena sa taua ai tanga luenga le malo na tilo masila to ai mea ia. Avele tu alalo. Ai ia ni nai upo e fa fonga tu e tau e pie malielo ia to ale tai. O wane i ngā se mea. Fai mamalu. Fai ua sai le sa o le ainga po le tamā o le matanga ruenga po le ming skar sala inga sai. Nga sili ngau abaku.
a wore ma tele apo tu manga a fafo ai pe o fai na elo ia tātou tu ma tātou wanga. Ia. Ana kose fa mone la futelanga zo na pole ale avale te feta la iai. Po se ava fa tupu po se ava se tu malo mano fa lo la ba. Le lei olo o ilunga o le Facebook. Feilo inga min sta ma la tumtanga duenga. O avala ia tau avatu ai se fa soa. Fa no noa le sa afia le Fai'oa. O ava ia na fa tino inisio matanga duenga. Fa feilo ia la tu min sta. Ia. E pe o le tali atu le ngang fa lo ana tu sai o lo fa sini mai. Ia. Talo sia o ia inisio nei matanga luenga na. Tutupu ai mea ia o fa fonga mai. Fa maluina foi o tō whenangalo pe a whai tau vale sau tō fa fonga mai. Ia le au nanga le se fonga le tai fo i lana porka lame o le sa afir Fai'oa. Le angai ana o le kea i le tānganu. Le mawuso kai miu te tau tala atua. Le angai mamafa ia ta. Le nganta o hao le matai Samoa. A o hao le Samoa uli uli. E 5% le mafia fia o lo toto Samoa. O te manu ai. Ia tā mea sina Samoa. Fa noa pe a vai atu. Pe a ona vai atu. Se fa matalanga o sa mātou vai-vainga. A o mātou sa ili fa alumanga. E sa ili Samoa. Se mea ua mātou le atoa. A mātou atu la i le tūlanga lea. I mea te tau ona o mātou no ina mai Samoa. Pe sa ili fa alumanga i Samoa. A tilo atu la o le tūlanga lea. Ia ona whanau noa ai leo le loto. O le me sili whau na leanga. Onga o leo wai lunga o so ta inga tere vavave nei ona poe ala i le tāla i le Facebook. A whai o mai moa ma tilo ia i nisi tupulanga fau o nau la tau te fia po e ina ia tū maanga al tātou tunu. Ona whapea oi mo koe maanga ia. Ona tai se ina i leo i lato. Pita sila na on whanau noa. Tu oia la le whata mala ma le leiloa o se mea e le au manga. Ia o no fuanga o le talaluma. Ore keke leo suafa sole. Sau le whatau lo filofi leo muenga. Ai e oi. Ia i foi matula fale o le ainga malosi o le kumalo e ki sau ai. Ka maa kua i ai. Fa sa pa sui solonga fai. Fa pea unga maa ko inge Amerika i ere menga. Leu tau tilo e pi e kau. Feo lolo e inga ia maa ko sa pa sui e inge ere iau ko sa pa sui inga inga samo. E le ngā na vale seisi. Alanga o le ua tutupu mai a tātou ina Samoa. Ma fuanga na o le pisa atu. E oi. Ia. Pia una momo o ele loto. A whai o iai nisi o matanga ruenga o fau. Whilo inga mautou minsta. A o ta pena lai. I se tau tuana. Se tanga ili lian. I le vau ia. Pura o koulanga e o le nofo a matanga ruenga e awai uma ia tō tino o matanga ruenga. E se whai mamalu. Whai mamalu ane. Ioi. O le isi awa ngai pito sile na whanau noai. Ia le angai. O le mata watua o
tele o mea o langa nu e lo tea mai ele. Ele matanga ruenga wa onga. Misela i le universite papa ngala. Ya o le singa ava silinga ngamu leanga i lau kilo. Pe o la lato fatinonga ma la lato filo inga ma la lato minsta. Fionga ya se ula Yohani. Ya le pisa mai meo langa nu mai o alum fa o mea la ia. Ele fai e se fia tangata i loa o se si mea ia. Opua o le tātou wānu nofo wha langa nu. Ele se poto, ele se vave. Na ke koe fulia ato fuliina le maota o Samoa. Ile koe suia. O koe ka suia. La mela ka suia i fu. O ngā mureanga mea whai koe inga. Ai no fuanga. No fuanga o le. No upe ausu. Moa vingi mua. O le Sofia ava. Ngā le Sofinga o ava. O le talanga o le talaluma la aunga re nguu. Fora ava re malanga. E kau isinga bava pena. O le tuanga vale o le la aunga ale nuu. E iai le kanga Sofia ava. A koso mai la le fala. E le aise manatu e umi nga koso le fala nga i. E le tūtau matau nga o mea i o pasi malaunga pa o le po ava. Ngofo i le fala ava. O le langa fo i o ava. Mana tua e toso mai le o la e u i le malanga ia ulu o ava. Ai u o ile ngou si o apa. E ao la il tangata le la fola apa. Ona toi fuli a to le fola apa. Wai a mai o e o mai mo le nu ava. E o mai lo i o le koe ava ma ale ngu. A wa ava i maranga. E ave la le fa alo e fuli le fa au o ulu ava. Ai u ia il koua au malanga si o le. Ia nā lolo leo le tangata o le fola le ma avsi fola le. E so le fola ava male la unga ar malanga la unga tali. Fa kula nganga o ka kongo fuanga ri. Falo polo o tatu o tunu. E mese o konga i makanga luenga pe a fai le marama iai. Se o le me makangar fa kongo a koe mako inge Amerika ka kui inga Samoa. Ele sa mato fa tonu ele i fanga winga a ue lo ka mako fa kongo inga ko pa ia mlo ko mamalu. A le tatu ngā luenga i whelongo na i ma whetu whai. Pe a whai ua mama i koloa mama i oa ka ko mka upu inga Samoa. Na o le no fuanga o le launga le no e piko. So o marganga sofiapa. So le launga le no male fola apa maranga. Yo nga piko ku le o fola apa le launga maranga. Yo fa so ale o le sa fa inga le talaluma ma fa ka. O ya fa solo nga fa ka le sole sa we love so la mela fa kor ke vale i foi ruma mare umi i fu ama ya nga o kamako mkanga pe a foi o ingi makai o le ku bangi makai lo me fai fa hit RPP a ko a me ka kom kanga ngā muleanga koe markako anga nu. Ala fai mai o mea moni o langa nu nai vekei ngā i papa o ngarangala e marko il kongo whanga e se.
o le ko pe vo kai o whainga malo kaluai kal pelo ia matu le sia tato pese lea wa lau tō whafonga ia matu ai parkala whamuri mulu al kako whai sa fier Fai'oa. Ia tonu tai ai o lo ti
whaafiafianga lava o le afiafi, e whaanofongofia I foi fuafuanga sa whenga iai, malo finangalo I le nei aso a whenga iai mga ruenga, e mese foi I tūrangi o lo o tū maupea ia le ngalue ina o ngā ruenga o le aso, Australia, ma New Zealand. Whai asi wha le tonu o le toi sau ar wha mai le nei tei. E oi. E ui aina ua mai a tātou tui. Ia e whaupunga fo mai au ngā whoi le vai la au e tau te e maari e ai kako ke maua ia. Ai mō le tangata la e le o au langona lava le musumusunga a le nganga o le atua e sa ili tonga fitia ia vai la au. Ia. Po wā leo ese na e te whaafofonga iai. O te le whaatonu oi, o oe a malo whinangalo whaitaria. Ai peia o le upo e masani o na o pese atua ia. Ia o mai ale wala awa le atua. Ai sa whaisau ngā luenga e pui ai luso I fua. Ai le anga le wala au o le o muta anga o le soifuanga ua o atu le ase singa le maliuma le oti a te oi. Ona o lou apoina o mautala ese mai fafo. Ma whaina ai oi. Ia o nei leo le manatu. E le I a mia oe le whinangarupa ia le atua. Na a mia oe le whinangarupa ia o le au whaikakala I le lalolangi. Ma ua e whaalongolongo tala. Ua mafua ai ona e whai mai. I le whaia sautui. Ta tia ia nisi tua inga po a nisi o le atatou loa le moni o la tau valo anga sesei. I le lua tausanga ma le tolu tausanga o lumna. Pe ia o lo tali tonunga le na. A o mai ale malanga ali maliu mareuti. Sa isa unga luenga sa whai e pui a ilu soifua. A le anga le wala au o le pule o le maliu mareuki. Ai le whai isa unga luenga. Ia. O le wala au lan na le anga whai tala o lalang nei ma. Lo whape mai la fianga pei. Whaftai le whautanga mau na uftalenga sui fwini sa au le maua atu le whailua inga lea a seo mātou tofi malana mtanga luenga o le upumasani le atunu mai lama le tawae o na futu whaftai le tau ngolongo a wā ua tele vaenga o le tū malanga sa mo u wha pasui le NUS a le atunu a elo iai le au whai matua o whaiva o le atunu lea e whaatino le potomoto le whaatino e le potomoto o ti ai le fa tinonga o le anganu fa ftai le fautuanga manino ma le puipuinga o le tanganu ta tu manga o le tofi uma wa uma ona aisa mai lo tatu tua ma o tatu tua a
o lo fa vai ai le fatu ainga ma le fa matai e Samoa Manuia la unanga yo nai tula fa ftai moni le leia i lo fionga le suafa a ma mai a le tava ai ona fulu pe o le upu moni a tatu loa i lau tau sila ma sa mātou va ai se meo fale tonu ave ai tutono o lo ta mafatia ai Nea le whaingofie ona tausi mamaluina ia tūlanga ia pe ona tapena e o tātou tua a vale tu lima la i o tātou aso o tātou le whaaloalo fo ila lea i le ata mai o le atua na tu e whaamatua o i whaivaina ai la lantu tō whaama le whautanga na tapena ai a tātou tū ma tātou wanga e tātou te sapi ai ai moni le lei ua whakamaiki anga whai mea le ani US ona whaapea ai lea o la lātou whaitaua ma o ae lo lātou silfia e o Samoa ia o lana MA amala na pecha la o le foe ma le asi i longa na iesi o ngika maki e leo kekele mai le ian ngonga e ua ia fikia le whaku ulo o le kafolo o se kafolo longa iesi nga mungi lima i le fifinga o le kafolo la o fifi kafolo ai ka ke vai asongi o whaangal le lau amal sipungi le lau amal sipungi ele me ngo ka fiu e mu e pe o kama mako kue ka ki mai o e ka po mai me ka kingo ia fingo ni me a le ua fata longa i vai na fai ia ai fa ftai mo le finangalo pe ona mai ia o fautuanga na wale COVID-19 ma le delta le ua pepesi mai nei aso tautuana aso ula i kiki e whapea mai e fiku oro le pusi vane a lau tau whafonga ia o mo meo tali tonunga ta maiti ma la tau fwoi whangono i ngāo na po ia wālua lua kai lua aku aide ai whapena fwoi si soi fua o le tangata na whai e le tua se al temi tātou te mana waina ai le mana waina e le tua i ponga isu o tātou lua i matua e ala tātou te whananau mai o le mana vale na e le toi mana mai le tua i o tātou ponga isu ai tutusa la tātou ma o tātou matua na whanawina i tātou le amatanga i le teimi e tō ai lo tātou manapa le iala le tō le manapa ai sa whaisa ngā luenga e ia o nai whasa whasanga ana si ufongo le taia fōmala na ngā luenga la palapata tātou ngā luenga whatasi e wa o le si mafu anga i tutu mau e pea le siama ma le vailusi ia pea whai e ianisi o la whatu ala pea i le whaiani o la tutui ia o na whai ngofia leo na urufale i nisi o le a whapena ina ai na whai ia matu mau e pea le virus i lalolangi e le mwhai o na tape ina a oie mwhai o tātou lava tātou ngā lulu e whatasi ma tango fie tau rumanga ma tau ata inga o le tō wha a mata a le minista o soifua malolo ina ma lana mata ngā ruenga ia ua le whaatali se i o atu tangata a laua a ngā i a fioanga ma su e tangata le laua mata watu fo i pasene ua mae o na whaatulanga ina mo e ua umau na tui ia ua maualunga a mataina le whainga malo umawai atu o le ae so ula lava e le whainga malo fau o anga luenga le leisa whai e lisi whainga malo ia whatuni awala e sili atu ai ona le lei i le ta inga le malo fau o la tu whatinoina le laua matango fie le wha awa wina o le tui
o le polo koina le tui a lo fa au ia aua sa ili la tangata le me mo sa yai e fai mai tangata e le fa mai e fai tui le o fa popo ina le ina ngā luenga na malo fau ina e fa atili ni na ayo na le ma tu ma wai pero na le o le anga e sa ili tangata ma tango fie ia ba nga pe ona ia mulia ila o sa mato fa mtalanga inai minuto lo tutoi le mafai ona uma fi naunga i fai ngā malo lo i nei pe a mana ia pea pola e masa e sae mo kusi kua ta tia i pea mola pola ua pala e masa e sae mo pa u i kua tato walo i luma walo i luma o le tau o le mitai mai o le talepenga o le whaavae ma tūla fono o lo iai lai manino al sila whanga le langi o mea umaia na o lantou a mata le a ua toe taua ia e latou kakua nga ilu e le mawhai una uma nei mea pe a whakau makau kongi mai, kongi aku, kongi mai, pe o le tala e whai le tua oi i uta i le vau. Fitongi ai wha soi o tua oi. Ia, o angi soi, walafo mai, ko i se i o le keimi o le se langa, ia o na wha putu ese leo me le lei, a ame me wha le lei. Ia, e lafo i le mālaia vane, le wha whonganga. Ola al fa ta oto al tatu tua al tatu ali o Yesu Keriso ni le nga lue fanua nga lue ina fanua wa lulu le saito ya lu atu tangata me o le anga lulu ya le fatu titania ya ma wa ko la nga lulu e o longo le pe o le tala masani o silofia ko e pe ola lua e pe se o le temel selanga wala tulanga o tutupu ineo na po kakia. Pawana me tatu talo mo i latou. E iei se teime vaveo na maali lili o latu wanganga. Tatu talo ina ia. Alofa le atua matape le afi o loo musa e sai o latu wanganga. E foa iei se kiona. Se aisa. Ia pe kalo sangangi sainga o lo fai pisingisi sa moa e lau yengi aisa e vai malu ina i o la tuanganga ua ka wau nga mu kalali ma mu sa sa e dafi ia vave o na malu luina ia makoe aka mamai e wha ngalo i tua ia pola masa e sa e nae a wale a poina kako kalo mo la to e le ngata lea ia tatu talo mo tatu whainga malo fau. Leisi a mea e tatu talo whatasi e mo i latou. Ina i awane mita vale le tūlanga o tō fia i latou e le tua. Wa ai le amatanga o la latou tau mawhai mai. Ngā sā fi kā mawhain kā. Lea lau o se ei ma ua tau le tumutumu o le wha moe. Wane mita vale ai. Wane i liu se ina ai mea lofa le tu o foai. Wha te ai le masalafa. Ia i loa na tau ave na malu le tu o wha pale ina ma wha ai ina ai. Ia lofa o ma le tu. Ia le tato por kalame na o sa A Le Fai'oa. Tato pese lea. Ia. Fo i mai lea, whae tu leo sa mātala wha mawai a wāl tātou mawhtanga i nepo. Here we go. Le malo tipo, le malo le au sululie, ua fly la lang. Ito mafitia le au
le ua toi au ni ngai se kone na afa le o ni tulai vai ni fo I tulangi ia ai ona o taimi fa tulangaina ia ma fa tapula aina wale o nanga I lungo Facebook live ia na ele o le manatu o le apo ai il tatu po ai ma tu tule tu wale no fo fa sa longa foi ma tu tua si fonga le tai fo le nei fiafi ia le titi la malenga fa ftai ai lo to pa ia sa mo ai tana ne foi o e o ma ftai na fa tsi mai ile au nanga si fonga le tai fo nei po o lo to pa mai lo to tele ai to tua e te nane foi o to so nganga fa manuia ia ma fa fe lo ai mai ia la ngona ai le ma fana il tatu pa le fenga ai I lungo pe au le ma le unanga ande se fonga o le tai fo ia ai le lama se fai vai asa ma se mau fa o lo mau toi sa mo lo finanga lo fa tamali e te nane foi o le to fa le tua ia e mangalo ai se le ato toa o to ona se anga foi o le tau tamali il sila mai e te nane fo se la fonga ia ua manu ai se finangalo se tasi ia fa maulalo tuai pa fai ua matou anu ilangi e lo tatou vanu no fuai la foia so matou le ato toa e se nu tu fua e le iai ni tangata ola o au mawai ia matou te ngalo ni mo tuai ma le toi mana tua le nei au nanga ma le nei au na vai lau tau whaafonga o so mātou vai ia lo wha lo ma au pēr talo I le tue na ia fōa I mai on te mau ainga ia lai manatu ia ia la ngō fia tuai sa mātou tutua tutongo malama tātou tui mafuta I fō il tātou porkalami masani o le sa afia le fai'oa o le nei pō au tau au na masani o sui fōina matu le epa ma te whato whaso I fuat sa moa soi fua ia mai Manuia po Setu mai pea atau mamao e mano lia ana lese no oe otele ailoa oe lo umalosi lo umalua papa le fetu ta iala ilo uolanga lo ufatu enuti pe atate te a analese anoa oe usele lailoa usele iloa ina le matuitu itinga tinga le lofa na desai lua ina usele iloa ina le alofa e anangata analese anoa oe usele lailoa
e fea ona toe wha mai le rai ua na o a upu o te tō manga